Saɗi ko tooli. Kala innde mum e yettoore mum. Samedi le 28 mars 2026. 20 heures passées de 34 minutes en temps universel. Bonjour, bonsoir, bonne arrivée. Kala ka wontiri, haray ɗon weltana, eɗon jarna, ɗon anndana, eɗon annditana. Gonga ko to Muktar. Anndinen non lewru maayo ndu ɗun ɗo février, e ndu wondu e mayde ɗo, ko hannde ɗo ɗate majje seedata. Hari haa hannde ɗo lebbi ɗin ɗiɗi non ko ɗi gootun. Ɗon annditi nde ñande ka live mi anndinno on, on waɗay e nder hitaande nden. En attendant yaaren Fuuta, mi anndina en ɗo ko kala waɗɗo commentaire ka page FRAPP, tawngol ngol ko Front Républicain pour des Actions Patriotiques, ko ɗum woni innde mojobere meɗen nden. Mi hiwrito ɗo kala on hiwriɗo, mi hiwro kala on wonɗo hewtude ɗo. Voilà, Tanti Binta Kolon on hewti sur la bonne page. Merci beaucoup. Parce que mi yi'ay wonde on commenti ka Tola Tengela to, mi hara mi yi'aali. Ko si miɗo waɗoyde revue on, mi yi'a non mi tawaali on commenti. Mi lando on ɗo. On wawno waɗde jeegooje ɗen, ka on waawal ɗe taw waɗugol. Si tawi on wawno waɗde, haray yettude Allah. Si on waawaali waɗugol, en torike Allah. Yo Allah newnu waawoyen waɗoyde e hoore jam. Kala naatuɗo, haray no wernaa. Yaafe kenenti. Mi lando on kadi ɗimmun. Kon ɗum wonno téléphone mo attino ɗon heɓude, téléphone portable, ko innetee kon cellulaire. Téléphone hombo atti ɗon heɓude? Ko hitaande honde heɓuno ɗon on? Kon ɗum kadi wonno opérateur jo mo wonno ɗon gollitirde on? Mi landito landal ngal. Ko téléphone cellulaire. Min alde portable, parce que hari on tuma ko cellulaire ɗi wiyeteno. Ko cellulaire hombo atti ɗon heɓude marque on? Ko compagnie de téléphonie hombo wonno ɗon gollirde ɓay on heɓii mo? Ko hitaande honde kadi ɗum waɗuno? Hajja Kajjatu Ba inni Nokia. Nokia combien? 5110, 3310, ko hombo e téléphoneji ɗin attino ɗon heɓude? Ɗo anndi ɗo ancien ɓe ɓen, ɓurɓe ɓen ɗo ko Nokia innata. Même si en heɓay ɗo Motorola, en heɓay Alcatel, anndaa si yimɓe ɓen no anndi ɗum, en heɓay kadi marqueji buy, Samsung. E, voilà, John Coco inni, moi, c'est Nokia 1010. 1010, kon ɗi woni ɗin ɗon, hari mi anndaa ɗin ɗon few, 1010. Ko hannde goo mi nani innde ɗin ɗon. Pour moi, c'était Motorola en 2008. Dingiray Yette Bari, Bona wi ɗum. Ba mo Samba inni, on waɗay fof e nder ma gooto, on waɗay e nder phrase gooto, parce que mi yiɗo Hajja Kajjatu Ba inni Orange. Ɗo haray on waɗay e nder jaababuye gooto. Mon premier téléphone, c'était Nokia 3310, par exemple, wano Ablaye Bari woni e wiirde ɗo. Mon réseau, c'était Sotelgui, et c'était en telle année. Waɗon ɗum ɗon. Si tawi kadi ko fewndo Areba, yon ko Areba. Kala ko waɗa ton haray, on waɗay e nder phrase gooto on. No woodi ko mi landani on ɗum ɗo, kono taw hawju. Woodi ko mi landani. Amadou Sadio Diallo inni Motorola, John Coco wi 1110. 1110, ok, 1110. Nano windirɗon ɗon, awa 1110 windirto. 1110 ko 1110. 1110, sabu mi anndaa ɗin ɗon, kono mi ɗaɓɓitay. Ibrahima Ba from Sierra Leone inni, my first Honto commentaire o woni o majji ɗo. I'm trying to retrieve your comment so I can read it for the public. Okay, honto woni, honto commentaire on? I can't find it anymore. Where is it gone? Okay, haray Ibrahima sa waawi waɗitude comment. Okay, mi yi'iti mo. My first WhatsApp was Nokia X2. But you're talking about your WhatsApp. You're not talking about your ordinary number. What was your first phone? Ka onon ton Sarlon ko WhatsApp ino ton hay téléphone ji ɗin. Anyway, mon premier téléphone est de Motorola. Mon réseau Sotegi. Ok. Mohamed GD, ko ɗum wi. Mi anndi ko Sotelgi ɓe faala winndude. Nokia 3310 Sotelgi 2000. Ousmane Bari El Hadj. Bari Ousmane El Hadj, ko ɗum ɓe wi. Fuutanke Jeyal wi Nokia 5110. Voilà, ko menen société on. 5110. Honto commentaire maɗa woni? Mi yiltito e makko. Les commentaires montent tellement vite, no ƴawde tellement vite, vite. Konto Fuutanke Jeyal commentaire maɗa on, nane mi haynike mo ɗo, mais o majjitirike lan few, few non, few, few, few. Mi nanen ɗo commentaire on ka winduɗa 5110. Ka a effacé mo. Ok, je l'ai ici. Nokia 5110, Motorola Clapet, tout ça 2006. Donc, an on heɓi deux téléphones, mais ko hombo wonno opérateur maɗa on? J'imagine ko Sénégal ari wonnoɗa on tuma. Mamadou Souaibou, ya Souaibou Bari inni, Motorola opérateur Sotelgi, les cartes de recharge étaient à 15 000, effectivement. Voilà un très bon détail. On détail mo addi ɗon, c'est ko détail. Mi penga ɗo message makko on. Mais je suis tellement, ɗo min no mi ñoƴƴi message ji ɗin, ça monte tellement vite que ay message makko on mutiri lan. Message mo, honto ya Souaibou woni message makko on? Ok. Mi ndaara ɗo si mi waaway mo ñoƴƴude. Ok, mi pengi ɗo message makko on. Ça, c'est les anciens, ko ancien ɓe ɓenni. Parce que non seulement o anndi ni carte de recharge hari ko 15 000, hari si alaa 15 000 heɓataa carte de recharge. Aɗa yiya eno goɗɗo eno yalta ɗaɓɓa yimɓe jogiiɓe semmeji na bon addi ɗo ndaare no soodiren ɗo carte wa. Ɓe sooda. Hannde kadi o yaada e téléphone, wara ko magol. Habbe meɗen sarti ɗo carte wa, kono kaari no yaltidi e téléphone on. Tuma warti o ɓeeɓa no ɓe noddira. Ni kadi tanti Binta kadi waɗi ɗo commentaire, kono konto commentaire tanti Binta woni. En attendant, yon arde, no woodi ko mi lanndori. Barkere Pellal waɗi jaleeɗe ɗo, mais je comprends pas. Alpha Oumar Ba inni, modi Alpha Oumar Ba, mi sikki ɓe ɗo ko Libéria, mi sikki ɓe woni. Ɓe wi Nokia 110, opérateur Utel, Luanda, Angola, 2005. Wow, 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 wow. Jaka non ɓe ɗo. Ɓe ɗo neeɓi kamɓe kadi ka ɓe fuɗɗi gollirde téléphone non. Et en plus de ça, Luanda ɓe ɗo yaltino neeɓi, yaltino law. Tanti Binta inni, Ericsson en 1997, j'étais avec Spastel. Ok, Spastel ji ɗin hari ko 5, Spastel ji ɗin hari ko 63, si na mi faayo. Hari Spastel, code on hari ko 63. Tanti Binta corrigé lan ɗon si mi falji. Hari, pardon, Intercell wonno 63, Spastel ko 62, excusez-moi, Spastel hari ko 62, feƴƴataano hari Koya. Hari si a réseau on ko a hewta cimenterie, haa Koya mi sikki. Si feƴƴi Koya hannde kadi, téléphone ma on feƴƴata. Donc, haray tanti Binta, walliti lan ɗon si mi faljaali. Intercell hari ko 63, Spastel ko 62, Intercell non kañum hari no marno carte je ɗe 5000 si na mi faayo. Ko 5000 ou 10 000 si na mi faayo hari ɓe marno ɗum ɗon. Donc tanti Binta haray faljite lan. Mi anndi tanti Binta kamɓe hari ko réseau entreprise ji ɗin. Hari ko entreprise ji ɗin ɓurno marde Spastel e Intercell. Ko ɓuri kon. John Koko, John Koko ɗo kadi na paykun. Si ka John Koko ko paykun, parce que mo wiide lan ɗo exa. Ça veut dire que haray, il s'y connaît un peu pendant que live meɗen on heɓi combien de minutes? 9 minutes 48 secondes. Yassine Ba inni Sony Ericsson l'an 2000, Mobile Star, Mobile Star, ɗum ɗon ko honto ɗum, Mobile Star, est-ce que ɗum a wara ko Liberia ka ko Sierra Leone? Miɗo ɗaɓɓitude commentaire tanti Binta on, si tawi ɓe jaabike ko mi lanndii ɗo kon. Jibril Hoore Dimma inni, "Salaamu aleykum wa ala muntabi'il had." Muntabi'il had. Faamaali ko no faala winndude ɗon. Fuutanke Jeyal Orange, oui, j'étais au Sénégal, les cartes de recharge 1000 francs CFA. Ok. Vodafone, puce Orange. Amadou Diallo Diallo ko ɗum wi'i, moi, SAGEM en 2004, Movicel Angola. Ɓee ɗoo ko Angola, Angola ɓee ɗoo wonno. My first mobile phone, wi'etee ɓen Fatmata Binta ɗoo, my first mobile phone, I was Motorola. Ok. Ɓee ɗoo ko Motorola ɓe ati heɓude, mais ɓe yetaaki en ko hitaande honde, ɓe yetaaki en kañum kadi ko ɗum wonno opérateur maɓɓe on, but I guess, yeah, I guess he was maybe somewhere in those English speaking country. Khadija Darun inni, c'était quoi la question? Ok, Khadija Darun, landal ngal ko honɗum wonno premier cellulaire mo atino ɗon heɓude? Bon, c'est pas pour rien min ni cellulaire, min naali portable. E ko honɗum wonno marque téléphone on, comme j'ai dit, ko hitaande honde, e ko hombo wonno opérateur mo wonno ɗon gollirde on? Tanti Binta inni, j'ai oublié, je sais que c'était avant Sotelgui. Ok, bon, Tanti Binta ko ɗum ɗon ɗumanni. Donc, Pastel, hari ko 62 wonno numéro maɓɓe on. Hari ko, pardon, excusez-moi, hari ko 57. Qu'est-ce que je suis en train de dire quand? Pardon, ko après de wonoy 63 et 62. Excusez-moi, je me suis mêlé les pinceaux. Intercell ko après wonoy 63. Pastel woni 62, excusez-moi. Mais avant, hari ɓeya ko 53, ɓeya ko 52, si na mi faayo. Excusez-moi, ko 52 et 53. Parce que hari Sotelgui ko 51. Hari ko 60. Voilà, excusez-moi, mi arti kan non ka duwa ɗon. Hari Sotelgui ko 60. Hari ko 60 Sotelgui fuɗɗori. Pastel, non, non, mi faljaali ko Pastel ko 63. 63, Intercell 62. Hari Sotelguiije goo no woodi tawde ko 61 ɗe fuɗɗori, si je ne m'abuse. Voilà, mi sikki mi arti. Je me suis pas mêlé les pinceaux, c'était effectivement ça. Ko ɓay non wonoyi après code ji ɗin ɓeydoyaama, waɗoya non hannde kadi 630 et 620 ou 622 ou 633, quelque chose comme ça. Bon, de toutes les façons, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. ولا يفلح الساحر حيث أتى. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إنا كفيناك المستهزئين. إنا كفيناك المستهزئين. إنا كفيناك المستهزئين. والله يعصمك من الناس. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Annditinen hannde ɗoo no wi'irɗen non ko asewe hawrituɗum 28 lewru tammuru ndun, hindu innde mars e ley ɗemngal français. Hino hawriti e hitaande 2026. Fewndo ka wonɗen yewtude ɗoo, leere jeetataɓo on feƴƴiri minitaaji 46 maa 7 senngo Konakiri. Hannde ɗoo, ko honɗum marɗen ko yewten ka alluwal meɗen ɗoo? Ko toɓɓe ɗiɗi. Hannde ɗoo, live meɗen on, mi faalaaka yo juutu. Hannde ɗoo, mi daɗɗanay woni ko yewten fii muɗum kon janngo. Ko ɗum woni aranun ɗum, ko tawata haray fii mbuuɗi ɗin kon to fewndi. En anndi en tokkay wonde yewtere men ko njuɓɓudi. On mo ndaarata en yontere kala ko karan o waawirta en faamude. O tawoowo ko yo aru o ampo en, o faamay goy, kono ko mettanay mo fii. No wayi on o hewtitiiɗo julde. Si tawii o lannitaaki nde, nde waawataa mo timmirde. Ko ɗum waɗi non fii wota en majju ndun soɓɓundu ndun, fii wota en njuɓɓudi ndin taƴu, ko ɗum waɗi si en tokkay ka taƴunoɗen ɗon. Kono no waytinoɗen yewtude e alati feƴƴunooɗo ɗoo, ko wondema jamaa yo yaw sensa mbuuɗi muɗum ɗin, wondema jamaa yo ɗaɓɓu kaŋŋe, wondema jamaa on yo geru no yaltinira mbuuɗi muɗum ɗin, naada ɗi e goɗɗum ko tawata haray no darii, kon ko tawata haray ko leydi, kon ko tawata haray ko suudu, ɓe naada do e ko innetee kon bien immobilier. Ko ɗum wonnoo ko lanndinoɗen jamaa on. Hannde ɗoo non, le 28 mars 2026, ko honto fewndaa? Mi yeeto on ɗum ɗon ka toɓɓere aranere. Toɓɓere meɗen ɗimmere nden, en yewtay fii kon ko innetee kon tromperie, ko ko innetee kon ɗayne, ko ko innetee hodugol, kon ko tawata CNRD no waɗde orchestre on. Orchestre on ko kon ko woɓɓe goo woni e noddude ɓe no gouvernement. Orchestre on ko ɓen tawɓe ɓen haray ko ɓe wonɓe arde yimana en, ɓe wonɓe arde yima. Jooni non ɓe yimaniino en haa ko hoore maɓɓe jooni ɓe woni e yimande. Kon to ɓen ɓe fewndi hannde ɗoo. Ngin tromperie wi on ɗayne ɗe ɓe woni e waɗde, kon no ɓe woni e ɗaynirde jamaa on, kon no ɓe woni e weddintinirde jamaa on. E nder ɗun ɗon yewten piiji ɗiɗi feƴƴuɗi e nder yontere nden. Arano on e majji ko on waɗunooɗo on, si naa mi faayo alati on ɲande gaynunoɗen live meɗen on. O suka tawnooɗo ko kanko ardinoo suudu innanoondu ɗun ko DCI, Direction de la Communication et de l'Information, innetee ɗon Moussa Konde, woɓɓe nodda mo Ednok. Nden yewtere nde o waɗi ɗon, ko ɗun suuteten e mayre. Sakkitoren ko feƴƴi kon e yewtere nden, yewtugol ngol kon ko feƴƴi e o Banque Centrale. Donc en anndi ka fokkitirɗen ɗon, ko ɗon kadi wonɗen lannitoraade. Ko ɗun woni ka feƴƴi ka Banque Centrale, ka tawata ɗon CNRD fii ka wi'unoɗen ɗon ɓe ɗaɓɓayno ɓe fennira en, ɓe yehi ɓe udditi suudu mbuuɗi ndun. Ndun suudu ndu tawata ndu udditaama, kono ko honɗun ndu udditanaa? Ko honno ndu udditaraa? Ko honɗun kadi haray fewndi? Donc, haray hannde ɗoo arde kadi moƴƴa e o live ɗoo, heɗitoron lan hakkil jentitoɗon, sabu hannde kadi nowru holtay. Haray ko ɗiɗo woni ɗi jogiɗen ɗin live ɗin no waawa heɓoyde kañum kadi heɓen toon divers ji fii kon ko tawata haray no fewndi e ɗi parti politique ji. E yewtay ɗon kañum kadi haray seeɗa. En yetti non Allah fota fota, en jarni mo taw ɗon ko kanko woni ko newnani en. Yen heyɗintinde jonde meɗen ɗo, en jarni mo fota fota non ko tawata ko himo moƴƴi e meɗen, himo acci en e ngurdan taw, ɗum ɗo taw déjà ko moƴƴere. Mo acci en kadi e cellal, ɗum ɗo kadi ko moƴƴere. Ko raɓɓiɗi kon e waata limude moƴƴereeji ɗi Allah waɗi ɗin. No wiiri non, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Si on inni on limay neemaaji ɗi Allah waɗi ɗin, on waawataa ɗi timbude. Donc en waawataa fuɗɗaade, sabu si en fuɗɗike, en lannoytaa. Fow e muɗum ɗo en yetti mo kanko Allah taw ɗon himo acci en e jam, kanko taw ɗon o waɗi en taw julɓe, ɗum ɗo taw ko neema moƴƴo mo waɗani en. Torike mo kadi no waɗiri en ɗo julɓe, yo wurnu en kadi e nder julɗankaaku, o ƴettita en kadi wonkiiji ɗin e nder julɗankaaku, o werna en ka aljannaaji makko, waɗna en aljannaaji ɓurɗi e towɗi ɗin. Amin ya rabbal alamin. Si mi ara hawritide e sawaaba e ko mi yewta ɗo, yetten mo kanko Allah, weltanoɗen mo, jarnen mo fahin, no wonɗen mo e jarnude non fewndo hannde ɗo. Annditen ko kanko haray woni ko moƴƴi e men, naa min. Si tawii naa kadi ɗum ɗon mi aru faljude, faljineede, fawñaade, feggaade maa faayude, waɗee ɗum ɗon e am min, kono haran kadi on tiiɗinaali panndi. Annditon ko ko kafuɗen, lelliton kon ko lelli, faamon kon ko accaa, ɓeyditon tun ka yewtere ɗo kon ko tawata haray nafay en. Si mi janngii ɗo no gasa haray mi heɓay nafa e muɗum, maa goɗɗo goo kadi si janngii heɓay nafa e muɗum. Ala kulli haal, wallindiren e nde yewtere ɗo, wallindiren e nde jonde ɗo. Si naa ɗii ɗoo fow, suumayee maayii jooni, seytaane o dumbitaama. Seytaaneeji yimɓe ɓen, ɗin ɗon ɗi dumbanooka. Seytaaneeji jinna on kañum kadi ɗi dumbitaama. Ɗii ɗoo non fow si no jinndude hakkundeeji meɗen ɗoo, ɗi bonoto e meɗen. En torike Allah non yo Allah dandu en bone ɗii seytaanooji, woni ko yimɓe ɓen, woni ko jinnaaji ɗin. Yo Allah woɗɗin ɓee ɗoo ka jonde meɗen ɗoo, no woɗɗindira hakkunde funnaange e hirnaange. Yo raɗo ɓe ɗoo, no raɗornoo non seytaane ka laamateeri makko. Amin ya rabbal alamin. Haray donc yewtere nden, no mi wondi e fuɗɗorde ɗoo, mi lanndike on minni kon ɗum wonnoo téléphone mon arano mo acci ɗon heɓude on. Waɗi si mi lanndanii on ɗum, ko parce que leader ɓe ɓen non hari ko Nokia. Yawoy ɗon haa duuɓi fattoy ɗon seeɗa, kañum kadi leaderjo goo kañum kadi ƴawi. Kono ɓe innata on leaderjo ɗon, ko on tawɗo on o moƴƴini téléphone wi'eteeɗo BlackBerry. Hari ko ɓee ɗoo ɗiɗo wonnoo leader, ko ɓee ɗoo wonnoo kummaluuɓe ɓen. Mais quelque temps après, ɓee ɗoo ɗiɗo non hannde ɓe muti. Min mi holla on ɗoo mbodo téléphone mo mi ati heɓude on. Mi hikkitana on ɗon kañum kadi hikkunooɗo ɗon on, mi sakkitarano on ko hombo kañum kadi sakkiti heɓagol e téléphoneji an ɗin. Nanen e yi'i, miɗo mari ɗoo non hannde alerteji ɗi mi waɗanta on ɗoo, alerteji nayi. Ko ɗin ɗoo woni ka diversji. Kono hara heɗiteeɗi moƴƴa non. Sabu, si on humpitike fii majji, on anticipi, ko ɗum woni on aditike nafa en. Ɗi nayi non ko Gine en jooni ɗi fewti, ɗiɗi e majji ko senngo Lagine, ɗiɗi e majji ko senngo ka yaasi ɗoo woni. Jentitee tun live on hara on hawjaali. Téléphone mo mi ati heɓude on ko oo ɗoo, ɓe ina ɗi 5110, ko ɗoo mi ati heɓude téléphone. O téléphone non mo mi ati heɓude ɗoo, ko Alla hinno Habib, mo ɓe innata on Hamid Chanana, pardon, miɗo inna mo Habib Hamid Chanana, ko kanko wonnoo ko yeynoo lan o téléphone. Téléphone on, ñande goo miɗo manipula tun puce on, mi sunni mo, o grille. Kon ko ɓe innata kon puce on sumi. Tawi ko mi obligé hannde kadi ɗaɓɓugol téléphone goo mo mi gollitirta, mo tawata on ɗon téléphone, hay si téléphone maaɗa on sumi, ɗin ɗon téléphoneji kanji ɗi gollay. On ɗon non téléphone, mi holla on mo ɗo ko honno o wayi, ɓay mi hendoyke mo après. Mbaadi makko ndin ko o mo on ɗon e yiide ɗo. Ɓe inna ɗi Bosch, ko ɗo wonno deuxième téléphone an on. Tawi o ɗo hay si puce wal ngal ngal sumi, ɗiɗo ɗi waaway gollude. Fii on ɗum tawi ko téléphone mi yahata mi sooda, ɗo yo mi yahu mi change puce, c'est parce que hari on tuma téléphone puce maaɗa on, si o sumi, a waawataa heɓude puce goo. Puce on tuma hari no satti ɓuri téléphone hannde ɗo. Mi fillito ɓen ɓe tawata haray ko fayɓe, maa tawooɓe haray ko hecciɗuɓe ka duuɓi. Saa'i arno hari a yaade sanza téléphone no hoyi ɓuri a yaade sooda numéro. Téléphone 5110 mo hayni ɗon on ɗa mo tawata on so sonino e nder taxi, si yimɓe ɓen tippaaki a waawataa yaltinde téléphone on. Sa naaday mo ka nder jiifa maa ko ya eɓɓa moƴƴa, sinaa ɗum a tippoyto tawa a heli antenne on. On antenne ɗon hari no woodi ka hulɓiniraa goɗɗo, faaminiraa mo ko laɓi jogiɗaa. Ɗin téléphoneji menen men gollitiri ɗi 5110, kono hari sa sarrino ɗi ɗa waawi yaade voyage, yaa waɗa safari, waɗoya safari maaɗa on ton fof arta haran jon téléphone on o déchargé. Bon, façon mi exagère on mi feƴƴintina, kono har na wi'ugol téléphone an on sarranan mo ɗo. Hay sa sarri mo, a yahay voyage zéro kore arta tawa han joni téléphone maaɗa on, han joni ko batterie gooto on o jogii o décharge. Harale a wowliri mo ha. Donc, de 5110, mi ari o Bosch ɗo. Ɓay on Bosch ɗo, mi wondi e makko haa mi heɓoyi feere téléphone, mi yehoyi jooni ka ɓe heɓa no ilan carcasse aroyi, ko ɓe inta kon ari carcasse, ɓay addoyaama. On tuma non troisième téléphone an on, ko oɗo. Oɗo non légende fof no anndi mo. O légende ɗo fof no anndi mo, 3310. Ko ɗo wonno troisième téléphone an mo mi heɓi. Bon, mi heɓi ton goɗɗo goo, ɗumaajo Ericsson jo goo, mo tawata mi yeggitii ko honno wonno circonstance ji no mi heɓirnoo mo on, kono o juutaano juuɗe an moƴƴa. Bref, ko ɗiɗo. O yawitoto ɗo non sikko on ko perdingol on tan tun waɗi si mi waɗiri ɗum ɗon. Mi yetike en naanen Nokia wonno leader, BlackBerry woni kañum kadi leader. Mais joueur jo tammo ari naatoyi e nder jeu on, mo tawata d'ailleurs neeɓiraali non no inneteeɗo Apple. On fof non ɗon anndi ko woni patron Apple on. Ko konko tawata woni hannde ɗo ko innetee kon, ɗi téléphoneji iPhone. Kono ɗum waɗi si o ari o tawi ɓee ɗo pendant plusieurs années o waawi ɓe dominude ko piiji tati. Go'o go'o, o ardi e kon ko tawata kon na téléphone tun o addani yimɓe ɓen. O addani ɓe téléphone, o addani ɓe internet, o addani ɓe goɗɗum goo kadi ko tawata hari téléphone on alaano. Tawa hannde kadi ɗum ɗon on téléphone gooto ɗon o waɗay ɗum ɗon fof. Go'o, ɗum ɗon hannde kadi tawi Nokia jogaaki, e ɗuma honno BlackBerry jogaaki. On non BlackBerry e Nokia ko kamɓe wonnoo leader. Donc, kon ko addi ɗon tawi ɓeeɗa alaa. Goo. Ɗimmel muɗum ko waɗi si o waawi ɗanninde fii ɓeeɗa, ɓay ɓe yaltini, ɓay o yaltini ɗum ɗon ɓe yawitii mo. Ɓe welsindii, ɓe sikki haray wondema kamɓe, o waawataa arde ɗo, o adda kadi ngiccugo makko sattungo ɗo, yimɓe ɓen immo yaa sooda ɗum ɗon. C'est impossible. Donc, ɓe yawitii mo, ɓe ronki ƴettude disposition. Taw weddito non, ko non no mi woni on e addirande o live ɗo. Taw hawju. Mi yetti kam si ɗon hawji e ɗi live jan, vous avez deux options. Yalton few, yahon. Haa heɓoyon nokku goo ka tawata hawjaaka, maa tuma heɓoyɗon feere moƴƴa aron jentitoɗon lan. Mi woni yewtere, mi woni yontere fayda mi yewtaali on, mi wayru yewtude on ɗo alaa. Si mi arii ɗo, wota on hawju yewtere nden. Heɗitee lan tun. Encore une fois, min ni téléphone mo mi atii heɓude on, mi wowlni on, onon kadi on jonni ɗo ko jonnuɗon kon. Hannde ɗo mo lanndike on ɗin téléphoneji mon honto ɗi woni on anndaa. Si ɗon anndi honto ɗi woni lutti hannde kadi ka nder salaaji mooɗon anndugol ɗi, ɗi wooduno e saa'i. Hari le ko yeɗɗunoo ɗi ɓuri ko ko wonɗen gollirde hannde ɗo. Parce que no mi wiiri en non, hari téléphone sa sarti mo ɗa waawi wonde jonte hara o déchargeali. O mo mi wonno hollude ɗo 3310, o yanayno, oto wa rewa e hoore makko, ara hendoɗaa, nokkindira ko carcasse on tu yahayno, ko coque on tu yahaynoɗaa sanza. Wonde hay on coque ɗon hara o fusaali, oto walle hara rewi e hoore makko. O yanayno e nder ndiyan, ƴawnaa mo ka nder ndiyan ton, yaa ukkaa mo nokku goo ton, maa naɓaa mo, ɓe fittoya mo, ɓe yaha ɓe sufla mo ton, ƴettaa mo, continue a golliraa mo. Neeɓayno hari no yeɗɗi moƴƴa non. Alaano kadi problème fus e makko. On ɗon kadi téléphone wujjaano e ngurndan ɗan. O wujjaano gite meɗen, o wujjaano hakkille meɗen, wujjaano en fus, o waɗaano. Hannde kadi hara tawata ko o téléphone ɗo woni ko woni o. Mo marno le réveil. Mo marno calculatrice. Mo marno piiji buy mo tawata o téléphone hannde ɗo no mari. Mo marno montre, mo marno calendrier, mo marno ɗiɗo fof, mo marno kadi jeu woy. Kono no ton ko o Apple ɗo ari waɗi ka tawata kanko hari o alaa. BlackBerry har no marno internet, kanko hari o alaa. No marno clavier, no wawno ordinateur, email ji a hendotono ton. Kono o Apple ɗo ari waɗi ɓuri ɗum ɗon, waɗi adaptation ji ka ɓe innata ɗon ɓe fini, ɓe andi o mo ɓe yawiti ɗo, o ƴetti hannde kadi ko innetee kon devant on, on muutike, tawi laawike. E tammel muɗum waɗi si tawi ɓeeɗa hannde kadi ɗaani, ko kon ko mi wi'i on ɗon non wedditagol maɓɓe. Donc ɗa hari ko yawitagol maɓɓe ngol ka ɓe innata ɗon hannde kadi yo ɓe jaɓɓito tawi laawike. Fuɗɗoɗen non live meɗen on. CNRD, hiɓe yawiti en. Maa du moins, hiɓe holli wondema ɓe yawiti en, hay si ɓe yawitaaki en. Toola non no yawitaa. Yewtere toola nden no yawitaa. Parce que no toola yewtirta non e toola yaltirta non, a yawitoto, parce que o heɓi échec jigoy. Toola fewndo nodduno 55-22, na fow nootino. Telele yimɓe ɓen no reenunoo goonga on, no anndunoo kañum kadi kon ko noddanoo on tuma no haananoo nooteede, kono ɓe yawitii. Piiji buy toola wowliiɗi ɗi yawitaa, innaa ɗi waɗataa. Ka innoyteeɗon yo finoye, ndaare non inna yo jaɓɓitane, tawi waɗii ka Nokia e BlackBerry ka wannoo ɗon. Tawi gaynii laawaade. Ɓe eseyinogoy kamɓe kadi waɗoygol ko BlackBerry, ɓe eseyino waɗoygol ko Apple waɗi kon. Innugol kamɓe kadi yo ɓe waɗu ɗin telefonji tawɗi ko tactile. Tawoji na bouton, ko ko innetee kon hannde bouton. Ɓe eseyi waɗugol sifa ɗin fonctionnalité ji ɗi Apple kañum kadi mari. Kono le mal était déjà fait. Parce que concurrent jogo wi'eteeɗo Samsung, kanko tawi o adaptike, tawi o moƴƴini telefonji goo tawɗi kanji kadi ko ɗi tactile. Non, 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 haa hewti hannde ɗo. Mi ñogginana e woni yewtere nden. Mi faala yon jentito ɗo yewtere nde porte-parole orchestre ɓen, colporteur jo fausses informations on ko yewti par rapport e o crise de liquidité. Juutaago e yewtere nden ko e pulal kadi o waɗi nde, mi waɗa nde heɗitoɗon nde onon tigi. Si aren non essentiel on, ko honɗum waɗi si mi heɗintini on nde yewtere makko ɗon. Pooɗe moƴƴa noppi, nanon ko wowli ɗo kon e pulal. Si naa mi faayu, yaafee. Mi artirita ɗo la audio on, yaafee, c'est pas le bon audio. Mi artita kañum kadi, donc nanen enregistrement on ƴettano, yaafee jogitee ɗon, ça sera pas long. Ok, voilà, voilà l'audio. A maray jooni, haray risque njano no e ɗum ɗon. So ga maraɗo no waawi sumude, bandi no waawi arande ma, haray ɗi waawi kadi fuunude kadi waali ɗon. Haray ko ɗum waɗi si tawi jamaaji ɗi no tanna, no tora ƴettugol mbuuɗi ɗin hoolo. Jentite de. Sabu na tan mbuuɗi ma ɗin ko neeɓi juutude ka banque, haray ɗi perdaani, ɗi majjaani. Haray ɗo ko wonɗa Allah lan. Jentite yewtere nden ɗo, on annditi hito wonɗo e yewde ɗo, ko Zagalo wonɗo nande no yewta ɗo, Usu Jiga. O yimi wayri no ari yewde fii makko. No mi inniri on non, na en concentre e yimɓe ɓen. Concentre ɗen e système on. Yimɓe ɓen ɓe feƴƴay. Ɓe mari saa'i mo ɓe toowata, ɓe mari saa'i mo ɓe yanata. Système on non, no wayi wa mboddi. Fanni manti a heɓaali hoore nden, tappuɗaa nde, taƴuɗaa nde, bone on haray han jooni no ton. Hay si non kaka bukkol wontirɗaa, hoore nden no waawi yiltoyaade haa nde ara nde fewndo nde soppe. Fanni manti a nanngaali hoore nden, jogiɗaa nde, nde woni hannde kadi hara ko lutti kon fof hino taaraade ka junngo maa, a jogike hoore nden, ko soppata kon hiɗa jogii, hiɗa tami ɗon. Haray ta accitu dey. Ta ɓato non dey kadi wedditoɗaa, parce que a wedditoto tun soppe. Jentite nde yewtere nde o waɗi ɗo e pulal. Mi jentintinan on no nde o wowli ɗon nden hannde ɗo, o reconnaît kon ko tawno hari balɗe seeɗa, na ɗon o joginoo discours. Mi heɗintina on non on discours makko mo yewtuno il y a quelque temps par rapport e kon ko fewndi hannde ɗo, ko tawata junngo suuɗaali naange. Jentite. Ade ko anndugol ko honɗum addi o satteendi heɓugol kaalisiiji, hara ko kaydiiji on tigi huutorta. En ndaari, en tawi ɗum ɗon no sonji woɓɓe goo hannde. Kono yimɓe yo No sonji woɓɓe goo hannde. Yewtere nden on heɗitike nde goy, fu sabu droit d'auteur mi alaa juutinde. Kono mi faala yo yewtu, nde yewtere nde mi faala yo nanu. Annditen non oo ɗoo ko colporteur de parole, porte-parole de l'orchestre. Moineɓe ɓen ko kanko ɓe toɗɗii yo yewtu. Nde yewtere nde woni e waɗde ɗoo non, en tant que fonction mo jogii on ko Guinéenɓe ɓen fof o woni e yewtude, o haanaa wowlude e Pulal, so o waawataa wowlude Soose, o waawataa wowlude Maninka. O waawataa wowlude Forestier, ko yowlu e français. O yewtii non Pulal. Nde yewtere ɗoo ko an oo mo mi woni e yewtude ɗoo e Pulal, min kadi miɗo waawi français, miɗo nana anglais, miɗo jiiɓa arabu. D'accord? Kono miɗo yewtude ma e Pulal, duuɓi 5 miɗo yewtude ma e Pulal. Miɗo anndi ko maa mi e yewtirde Pulal, wonde mi jilla e français, wonde mi waɗa anglais, wonde mi waɗa arabu. Kono ngal Pulal ngal mi muyni ɗoo, muynoɗaa ma nanuɗaa, miɗo nana, ko ngal mi won ma yewtude. Ngal non o woni e yewtude hannde ɗoo. Yewtugol makko non ngal Pulal, no ton waɗi si o yewtu ma ngal Pulal. Sa yari hewtiino, hari o bewiino, hari o acciino wowlude Pulal, o haajaaka. O yewti Pulal woo tuma o ɓitti. Kumpital adday mo o yewta. Nde o wayritino wowlude Pulal ngal, mi nanno mo wowla e Pulal, ko fewndo o immino inni mo gerde o hetta parti politique mo jeyi. Si tawi non ɓe waɗoyi nokku goo congrès, kan kadi o waɗay nokku goo congrès dey. On tuma o wayruno wowlude Pulal ngal, mi nanno mo yewta Pulal. Ɗoo non jentite ngal Pulal laaɓungal pos, ngal woni e wowlude ɗoo ngal. O alaa me'ude e maggal, o alaa faljude e maggal mo yewtude. Kono nanee non ko woni e yewtude ɗoo. Pooɗee moƴƴa noppi ɗin, saakiton moƴƴa kadi yewtere nden nde hewta jamaa on. Sabu en wi'i ko honto darinoɗen e ala feƴƴuɗo, ko honɗum fewndii hannde ɗoo. Ka yeytinoɗen jamaa on ɓe waɗii, ko ɓuuti hollii ko muusi. Alaa ko aati yeeso mbeewa mban himba ɗon. Jentitoɗen mbaa beewa ɗoo ko woni e wowlude kon. O yaafoo lan non. Anndu wondema guluuje, guluuje kaalisi na ittaama ka banque centrale, naɓaama ka banque ji, fii yo jamaa on huutor. Woɓɓe non kadi no jogii dolle kaalisi mari ɗi ka mum, maa hara ɓe alaa huutorde fii yo jamaaji ɗin e hendito ɗi. Kono ko woni ka soobee, c'est que laamiiɗo banque centrale on himo holli wondema banque ji ɗin fof, kala citoyen jo no waawi yawde ñande o ñande, yaltina ko yahata wa million 1 franc ko huutora. Ñande o ñande goɗɗo no waawi yaltina million 1. Ɓen jogiiɓe On nani? kaalisi ka banque ɓe. Kono Jentee dey million 1. Yermarɓe kaalisi ɓen hino waawi yaade ñande o yaltina million 1. Mi sikki le ñande on ti addayno déposa ɗi mbuuɗi ɗoo, na million 1 o innano hannde a déposa e million, janngo ara ka déposa million. Ko ɗum woni, min alaa jaɓirande ma e cinte cinte, addu million hannde gooto, hoota janngo kadi addoya million 1. Ɗin ɗi addunoɗaa ɗoo million 10, million 50, million 100. Tawi hannde kadi si a arii ko ya inne ko million 1 yananaɗaa, ɗum ɗoo na min toola wowli goy. Mi faala yo jentito moƴƴa nde yewtere. Nane nde moƴƴa. Ko kanko wowli inni. Wonɓe ɓen hannde ɗoo ka banque ji hino yanana yo taw ko ɓe waawata yaltinde kon e nder ñallal gootal ngal ko million 1. Kanko wowli ɗum ɗoo. Nde no yewtere, himo anndunoo pasa wondema nde nde gasa nde hewtoyay toola. Nde nde hewtoyay ɓen ɓe tawnoo hankin, hari mo marnoo discours goo ɓe wonnoo wowlude ɗum. Hannde ɗoo non si on discours ɗon sanzi, ko honɗum waɗi si on discours sanzi? Ko ɗum mi faalaa yo on jentito nde yewtere ɗoo moƴƴa. Senditon nde kañum kadi nde hewta jamaa on. Heɗoron nde non kadi hakkil. Sabu ko ɓuuti holli ka muusi. Ɗoo yo taw ko min arata ɗoo wowla kon ko tawata hino nanondiri maa nanondiraa, miɗo waɗde ɗoo onon tigi heɗitoɗon hannde kadi. Nanon nde yewtere ɗoo. En fop wonen seede kon ko nanuɗon ɗoo kon haray ɗen anndi hara naa wi'ugol tun mi hotti. Nane moƴƴa. Anndi wonaa ɓen ɗon ɓuri ɗuuɗude e leydi men ndin e huutoreeɓe kaalisi ɓen. Ko ɓe alaa compte bancaire ɓen, ko ɓen ɓuri ɗuuɗude e jamaaji ɗin. Kono hay ɓe Ne, ko ɓe alaa compte bancaire ɓen jaka ɓuri ɗuuɗude. Donc, ça veut dire an o wonɗo e jentitelaade nan ɗoo mo tawata alaa compte bancaire, naa fonctionnaire jo. Ɓe reconnaît jakale ko non ɓuri ɗuuɗude ne. Donc, o innugol ngol ɗoo e hoore ɗin ɗi adduɗaa ɗon fop 100 million. A aritanii ɓe innima ko million 1 hettata. Onon ɗoo jakale on ɗuuɗaa goy. Jaka ko ɓee ɓe tawata haray hino yawita, wonɓe ɓen ka fulasooji, ɓen ɓe tawata ko Orange Money si ɓe mari ko innetee kon haray woni ko compte. Sinon ɓe ƴetti mbuuɗi maɓɓe ɗin waɗi e kankiranji ɓe jooɗi. A waawi reconnaître hannde ɗoo jakale ko ɓen ɓuri ɗuuɗude. Mahi. Ɗum tigi haray no sattani ɓe nokkeeli goo. Haray ko ɗum waɗi si gouvernement o yiidi e opérateur économique en, yiidi e sécurité on, yiidi e ɓe ka banqueji, toriiɓe, yo ɓe accutu mbuuɗi ɗin ɗi jinda, parce que si mbuuɗi ɗin Ane, Jakale on yiidi. Ah, Tola ɲande arnoo ɗoo wi'i, mottondiral waɗi, yewdaama, yewtidaama. Ka sengo ka yoore paɗe en, e ka sengo ka opérateur économique en. Woɓɓe sikkuno ko samakala goy Tola woni e yewde ɗum. Tola ko e haala wi woni. E ɗoole ɓe ettike haa fii wota Tola heɓu goonga. Kono mi wi'i on tati, si ɗi arii ɗi suuɗotaako. Hettaare si neɗɗo heɓii, nden hettaare nde suuɗotaako, nde yaltitay. Nawnaare, feetere si arii, nden kaɲun kadi, ko on tigi eɓɓi suuɗugol nde, nde suuɗotaako. Awa baasal kadi si arii ngal suuɗotaako. CNRD non no faalaa suuɗirde naange ngen junngo maɓɓe ngon, townugol junngo wi'a mi suuɗii naange ngen. Naa dey yeeso maɓɓe ngon ɓe woni e suuɗude, naa gite ɗen ɓe woni e maawude. Hannde kadi hara gite ɗe yi'ataa naange. Ko junngo ngon ɓe towni, ɓe fewtini ka kammu ɓe suuɗude naange. Jentitee moƴƴa ko mo woni e wolde kon. Nanon kan kadi ko o wi'i kon. Inama, a marii ɗi ka galle. Haray gouvernement on ko ɓe moƴƴintina mbuuɗi goo. Ɗin non kadi si arii, a ƴetti ɗin non kadi a marii, haray kadi ko ɓe moƴƴina kono. Ah, ne? Ah, si mbuuɗi goo arii, no Tola wi'iri non, yahanee kala yawɗi yalti, yahanee ɗi addon naadon ka nder cuuɗi mooɗon. Jaka si goɗɗi goo kaɲun kadi arii, Jakale muusa e mooɗon. Non, non, non. Mi faala en yiltitogoy ɗoo seeɗa nanen. Naa Tola wowli ɗun ɗoo goy. Kono Tola wowlni on mécanisme mo tawata ɓe arii ɗoo, ɓe heɗitike mo. Mi faala non comité d'accueil on yo wernan en ɓe moƴƴa ɓay ɓe ka nder live ɗoo. Haray yaay fayɓe, mi faala yon jonnu ɓe ɗoo julle ɓe jooɗoo, addanon ɓe ko yaretee, addanon ɓe ko ŋemetee, ɓay ɓe ka nder live ɗoo. Kala ɓen tawɓe hino nder ɗoo, wawɓe wernude moƴƴa, bandira on wernanee en ɓe. Onon no gasa haray ɗon anndi ɓe, min mi anndaa ɓe. Kono wernanee en ɓe, wota ɓe aru ɓe daroo ka yaasi. Si ɓe darike ka yaasi, ndiyan saaƴii ɓe leefay, si naange tiiɗii, ɓe yooray. Wernanee en ɓe moƴƴa, ɓe ara ɓe jooɗoo hannde kadi ɓe ɓeyda. Ɓay Conseil des ministres men on hiɗen waɗde mo. Ka ganngunal ɗoo, ko ɗoo wonɗen deesidude ko feƴƴata kon kaɲun kadi e yontere wonde arde nden. E ko feƴƴi kon kaɲun kadi. Ɓay non ko ɗoo ɓe arata ɓe annda ko honno ɓe redressirta walan maɓɓe on, hiɓe dogude e nder niwre, faara alaa, feren alaa, volant on kaɲun kadi daraaki nokku ngootun. Ko ɓe ar ɗoo non ɓe heɗitoo, ko enen woni ɓe wurtande, ko enen inata ɓe awa ko nii yaaretee, ko nii yaaretee. Nde ɲande mi yeetinoo min ni ko Tola e Frappe on woni e gouvernude leydi ndin, on sikkuno ko haala caakaane mi woni e wowlude, ko mi woni e wowlirde ko bewre. Ko ɗun sikkuno ɗun. Yimɓe ɓen arayno wi'a, "Yee, awa hannde kadi nani peltale, nani Tola ko woni e wowlude, en mbawoyno maabi." Kono on nani ɗoo ko yewti ɗoo kon, so nanaali mi yiltitoo kun parti on ɗoo. Jentitee. Toriiɓe, yo ɓe accutu mbuuɗi ɗin ɗi jinda, parce que si mbuuɗi ɗin moƴƴinaama, a marii ɗi ka galle, haray gouvernement on ko ɓe moƴƴintina mbuuɗi goo. Ɗin non kadi si arii, a ƴetti ɗin non kadi a marii, haray kadi ko ɓe moƴƴina, kono mbuuɗi wonaa ɗi moƴƴineede ɗin ko soodeteeɗi, haray ko Ne, on torike men yo men yaltin mbuuɗi ɗin, ne? Ah! Ko honɗun men yaltinirta mbuuɗi ɗon jogii mbuuɗi? Mi faalaaka yiltitude goy, parce que mi sikki on nanii ko o wi'i ɗoo kon. Wondema ɓe torike jamaa on. Non, non, no gasa on nanaali moƴƴa. Fuɗɗitoɗen, fuɗɗitoɗen, fuɗɗitoɗen. Yiidi e opérateur économique en, yiidi e sécurité on, yiidi e ɓe ka banqueji, toriiɓe, yo ɓe accutu mbuuɗi ɗin ɗi jinda, parce que si mbuuɗi ɗin moƴƴinaama, a marii ɗi ka galle, haray gouvernement on ko ɓe moƴƴintina mbuuɗi goo. Ɗin non kadi si arii, a ƴetti ɗin non kadi a marii, haray kadi ko ɓe moƴƴina, kono mbuuɗi wonaa ɗi moƴƴineede ɗin ko soodeteeɗi, haray ko jawle men leydi ɗin wonɗe naɓirde ɗon. Si jamaa on non eɓɓa huutorgol ɗin non, fii yo mi ittu mbuuɗi an ɗi mi yaha mi sooda, haray a maray ɗi woni, haray risque njano no e ɗun ɗon. Awa, ɗoo e on risque ɗon, mi faala heɗintinde jamaa on ka wi'uɗon on lanndike men ɗoo yo men yaltin mbuuɗi. Kono men yaltinirta mbuuɗi onon si ɗon mari mbuuɗi? Sabu ɓaawo ɗoo seeɗa hari a wowliino ɗun ɗoo kadi. En réalité, il n'y a pas de crise de liquidité comme on entend souvent les gens s'exprimer. Ane. C'est vrai qu'il y a une volonté aujourd'hui d'encourager des modes alternatifs de transactions financières. D'abord parce que ça facilite les transactions, mais aussi ça garantit une certaine traçabilité des ressources, et cetera, et qui font partie des mécanismes aujourd'hui avérés, hein, de bonne gouvernance dans toutes les sociétés. On ne peut pas continuer à faire des achats de milliards et de milliards de francs guinéens en espèces, je pense. Ah, il n'y a pas, en réalité, il n'y a pas de crise de liquidité. Ko firi ɗum e pulal, ka goonga, ka soobee, ka tigi tigi, mbuuɗi lella. Kon ko o yewti ɗo e haala Porto. Soso ɓen ko innata kon Alfred Rui. Haala Alfredi kan, haala annasaara kan, ko wondema ka goonga ka soobe, ko Pullo Fuuta on wi'ata, "Alla na anndi." Ɗum e Pullo Fuuta on inno, "Alla na anndi." Na de Alla no anndi, ko Alla na anndi. Ko ɓe Daabolaaɓe wi'ata non, e ɓe Maamun ɓen. Si ɓe wi'i, "Alla na anndi," o hino sonji men. Haray anndu oɗo ko mo Daabola ma waɗi Maamun. Anndi non tanti Binta ɓe aranay lan ɗo jooni. Kono si on tigi inni Alla na anndi ka goonga, mbuuɗi na wondema hino lelli, mbuuɗi no woodi few. Kono on o arti o waɗi daande, o yeetike on ɗo wondema moodi, ɓe torike on yaltinee ɗi mbuuɗi. Ɗo le siwde siwaago en fokkitaali ngoy tawo. Ɗo ko curki kin nii, yiite ngen araali taw. Mi fildo kadi yewtere nden, mi ara o soobe, parce que live meɗen on o heɓi 41 minutes. Mi yeetike mi faalaaka yo juutu, ko toɓɓe ɗiɗi mi jogii. Ko ɗen kadi mi faalaa yo on jentito, ko lutti kon fof yeggite. CNRD hay siwde siwa, ɓe yalti, ɓe reconnaissi wondema ko no jogii mbuuɗi. Ɓe anndini non si ɓe yaltinii ɗi kañum kadi no toola wiiri non on ƴettii ɗi on naadoyi ɗi ɓe daroto jooni. Ɓe alaa non hannde kadi mbuuɗi no ɓe soodira e mbuuɗi goy. Mi fillito nano moƴƴa so nanaali ko mi wi'i kon. Mbuuɗi jaka soodata mbuuɗi. L'argent appelle l'argent. Non nde keetiriri bonda, ka ko no ɓe wiiri ɗon. L'argent appelle l'argent. Non nde kiiki tigi bonka. Mi sikki de kono morceau on waɗiri. Hannde ɗo on yi'ata sérieux yewtere an nden. Parce que gibi mi fuɗɗi weltaade e nder nde hitaande 2026 ɗo, mi heɓaali yontere nde mi weltori wa nde ɗo. Ñalaande. Je suis tellement à l'aise ka cippiro ngon fewndi ɗo, mais mi hawjataa yeeyugol guri bonooru ndun mi wallinaali ndu taw e leydi. Ka feƴƴi mi yeetike on ko enen gouverni ndi leydi. On sikki ko sama kala. Colporteur de fausses informations on anndiraaɗo fenaande nden, o ari kanko tigi, o wi'i ka tigi tigi, yaltinee mbuuɗi ɗin. Men jeeji on yaltinee ɗi. So on yaltinaali ɗi, men darike. Ko men daranii non ko parce que meɗe waawi yaade moƴƴinoya goɗɗi goo men adda. Kono ɓay tun on décidi, président mooɗon on, gouvernement mooɗon on waɗii décret wondema yaltundu wo ƴetteendu, sensondu, naadondu ka suudu maron. Si on waɗii ɗum, menen men haray men darike, parce que ko mbuuɗi men ƴettata men yaha men soodoya ɗin kaaki ɗon kañum kadi. Mafhum, on faami moƴƴa, si on faamaali mi ɓurta kañum kadi ɓeyde volume on nano moƴƴa. Ko ko yawiti ɗon ɗo, sikkuɗon ko e sama kala wona, sikkuɗon ko enen ɗum ŋannata ka daande muɗum, ko kamɓe ɗum woni e ŋannude, na enen dey. Ko 2 mois ɓe mari ɗo. Troisième mois, ɓe alaa liquidité, ɓe alaa trésorerie mo ɓe yoɓa jamaa o. Mi fillito. Si a nanaali moƴƴa, CNRD fuɗɗike waɗde daande, CNRD fuɗɗike wowlude. Ko ɓe suuɗunoo on kon, ko o wi'unoo kon, en réalité, il n'y a pas de crise de liquidité. Kanko tigi o ari, il s'est dédit. Ɗum ɗo non, ko curki kinni no mi wi'iri non. Yiite nge yaltitaali goy. Parce que mi wi'i on ko piiji tati huula, CNRD waɗi ɗimmo on e majji. Tammo on, mi yeetike on ko automatique, mi fillito on mo ndaara live on nde ñande, mi tokka ka mi taƴunoo ɗon nde ñande. Ko tati huuluɗen e ko ko wonɗen e waɗde ɗo. Arano on e waɗii mo. Ɗimmo on CNRD waɗii mo. Tammo on non na mi waɗata mo, na waɗata mo, waɗanta hoore makko. Automatique. Mi wowltaa mo ɗo non, hay mi wowli mo non kañum kadi wata sansude fus. Ko woni si mi wowlii mo, woɓɓe goo sikkay na o efficace, ma o sikkay on ɗon tun yonata, parce que kamɓe ko laamu ngun ɓe faalaa. Mi anndina on no laamu ngun ɗen jogii ngu. Ko woni ɓe waɗi ka noppi mon e ka gite mon wondema na onon laami, ko kamɓe laami, ko ɗum ɓe waɗi. Ko ɗum ɓe geri on hoolo, ko ɗum ɓe waɗi e salaaji mon wondema en laamaaki. Yen yahu non ɗaɓɓen laamu ngu tawata hiɗen jogii ngu. En d'autres termes, si goɗɗo tippi e meselal, wi'i a ɗaɓɓitungal, a heɓata. Ɗo non ko an tigi tippi e ngal meselal ngal wonɗa e ɗaɓɓitude, ɗa yaade wartoyo gera hendagol ngal. Mi fillito nde yewtere ɗo moƴƴa e pulal laaɓungal wonande on tawoowo on jentitoyto ɗo o live ma yi'ay mo ɗo, kono faamaali no wona wollireede non. Laamu ngu wona ɗen e piirideede fii muuɗum, fii yo ngu hetto, sikkuɗen enen, fii yo ngu luttu kan, sikkuɗen enen en jogaaki ngu. Ngun ngu wonɗen piirande fii mum, fii yo ngu hetto, sikkugol men en jogaaki ngu, hiɗen jogii ngu. Kono ko maa ɓe faaminana en ka gite, ɓe mbilɗa en, ɓe faaminana en ngul laamu en jogaaki ngu, ko kamɓe jogii ngu. Fii en ittu koyngal ngal e hoore ngal meselal ngal tawata ɗen tippi hoore mum, ɓe sorta ngal non hannde kadi ɓe inna non jooni ɗaɓɓitee ngal non. A yiitay ngal meselal. Woni ko an darii e hoore mum ɗa ɗaɓɓitude a yiitataa, woni si a dirii o ƴetti a yiitataa. Jooni non kon ɗum waɗata, townu tun koyngal maaɗa ngal yaltina ngal meselal. Ko ɗum mi faala ma hollude ɗo. Awa jamaa Lagine on o wonɓe e jentitaade lan ɗo, miɗo mari ɗo alerte ji nayi ɗi mi addanta on. Alerte arano on hino fewti ɓe wontirɓe ɓen sengo Sierra Leone e wontirɓe ɓen sengo Liberia, kono ko Sierra Leone taw ati yaltintinde. O yingo mbo dow wi'ugol ɗo, "This January, resident permit and work permit." Ɗum ɗo ko fewti ko non-citizen. Ko ɗum woni non-citizen? On mo tawa taw hinaa citoyenjo Sierra Leone. Mi faala non ɗum ɗo yo sendite moƴƴa ka plateforme ji mooɗon onon, ɓay tun hiɗon jogii WhatsApp ji ɗi wonɗon e mum actif ɗo yo yewto wolen fii piiji wonɗi futilité. Mi faala yo yiltito e nde yewtere ɗo moƴƴa jenditoɗon nde. Andi non an wonɗo Sierra Leone on, Sierra Leone décidi gibi e janvier feƴƴuɗo ɗo. Minal aani fa saa'idan, ko arabuujo wi'ata ɗum ɗon kol. Si ɗa Sierra Leone, a wonii ton hay si ko a résidentjo pays ji ECOWAS ɗin, c'est-à-dire CEDEAO. Si tawi a feƴƴintinay balɗe 30 Sarlon ɗon, maa ɗum a feƴƴintintaa balɗe 30, a hewtii hannde kono janngo ko a yahoowo waɗoya golle, hiɗa lanndaa gootel e ɗii ɗoo ɗiɗi maa ɗiɗi ɗii non. Ɗum ɗoo non, hay on mo tawata ko wonɗo e jindinde ndiyan ka hoore laawol, tawata on ko innete kon ko owner operator, tawa ɗon haray ko self-employed, mo tawata ko hoore mum woni e gollande. Ɓe deesidi, ɓe fiɓi annuye, ɓe ƴetti, ɓe waɗi ɗum ɗo hannde kadi sariya wonde ma yoɓay 500 dollars US. Sa alaa ɗii ɗon fotti e hoore laawol, ɓe nangete, ɓe naɓa, ɓe joƴƴinoya ma haa ɗii ɗo yoɓe. Woni ko a wonɗo e jindinde bireedi, woni ko a wonɗo e hoore motor ɗa waɗde taxi, si tawi tun hinaa kaydi Sierra Leone jogiɗaa. Ya anndu sa fottaama e muuɗum, hara ko hoore ma wonɗaa gollande, ko ndiyam maaɗa yaltinɗaa ka pompi haɓɓuɗaa, moƴƴinɗaa glace, maa bireedi ɗi yawɗaa waɗoyɗaa ka fuur ma yaltuɗaa eɗa yeeyde, na goɗɗo de wonɗaa gollande, ko hoore ma wonɗaa gollande. Na a citoyenjo liyoneejo, hiɗa hatonjini e ndii kaydiiri inneteendi resident permit, ko innetenoo kon nun Gambiiɗo permit. Hiɗa hatonjini kañum kadi fii ɗen golle ɗe wonɗaa e waɗde ɗon ko innetee kon work permit. Si a alaa ɗii ɗoo a nangete. Jooni non hannde mi alaa juutinde yewtere nden ɗoo fii est-ce que ɗum ɗoo hino yollondiri e ko tawata Gineeɓe kañum kan no natteede. Kaa ɗum ɗoo hino yollondiri e ko woni e feƴƴude kon entre Lagine e ɗii pays ji ɗoo ɗiɗi, Liberia e Sierra Leone. Mi alaa naatde e ɗum ɗon hannde. Mi yeetima tun hannde première alerte, ya anndu ɗum ɗoo fuɗɗoɗaa ɗaɓɓude ndi kaydi gibi fewndo ɗoo. Sabu si a nanngaali ndi kaydi e ɗoo jogitiɗaa ndi, si a fottaama e muuɗum, ko sifa ko yi'uɗaa ɓee lewneeɓe waɗaama ɗoo e otowal, ko nii nanngirteɗaa, ara ɗa yaltunoo, ɓe ƴawna ma e ngal otowal, ɓe naɓa ma haa ka frontière. Piyan koɗo, mi piya koɗo, Pullo Fuuta ko wi'i honɗum, ko tanaa hoɓɓe. Nana nde yewtere ɗoo, mi alaa juutinde nde, parce que miɗo mari goɗɗum goo ko mi faalaa ma yewtude. Deuxième alerte o, mi fewta ɗum ɗoo Guinéen ɓe, étudiant ɓe arɓe ɓen Canada, wonɓe e janngude ɓen Canada. Mi anndina ɓe Canada fuɗɗike non nattugol ɓen. Kono non nattirta ɓe. Kala onon tawɓe ɓen on gaynii janngude, maa on janngi haa e saa'i ɗon lanndii hannde kadi permis mooɗon on yo renouvelé, fii on waaw waɗorde golle janngoyon, parce que ɗoo kañum kadi ko permis ji ɗiɗi. Permis fii yaa yaw janngoyaa, permis fii yaa waaw yaade golloygol. Ɗii ɗoo ɗiɗi, si a alaa ɗi, a heɓataa ko innetee kon résidence temporaire, yaa wonu e ndin leydi ɗon, yi'on njuɓɓudi ndin. Si tawii permis d'étude maaɗa on lannii, ɗa waawi mo renouveloyde, à condition tawa on programme on ɗa yawoyde ɗon, na programme mo tawata ko fii tun wonira e leydi ndin. Ɓe ndaaray hannde kadi on programme mo postiloɗaa ɗon fii mun. Si ɓe tawii programme on na mo mbuuɗi yaltata e mun moƴƴa, ɓe salanto ma renouvelgol ma permis d'étude on. Sa alaa non permis d'étude, résidence maaɗa temporaire on hannde kadi o wonata renouvelé. O wonay hannde kadi échu. Si ɓe renouvelanii ma non ɗun ɗon kañun kadi, ɓay hiɗa hatonjini e wuurugol e ndin leydi ɗon, woɓɓe ko onon woni e yoɓande hoore muɗum frais d'étude ji muɗum ɗin, ko onon woni e yoɓande hoore muɗum loyer moɗon on. Ɓe renouvelantaa ma on permis de travail maaɗa ɗon, si on ɗon non renouvelaaka, ngurndan ɗan sattirante. Kala onon ɓe tawata permis ji muɗum ɗin ɗi lanni, hiɗon naɓi kaydi landi, habbi yo ɓe jaabo on, à 90%, voire 95, ɓe réponse ji muɗum woni e artude ɓen fop, ko wondema ɓe renouvelantaa ma, après analyse ɓe ndaari, ɓe tawi won programme mo wonɗa e muɗum ɗon, hinaa o valable fii ya waawu landaade hannde kadi luttugol leydi ndin. Ɓe jonnii ma non 90 jours fii ya yaltu leydi ndin. Mi fillito nde yewtere ɗo, sa nanalde moƴƴa. Onon tawɓe ɓen hiɗon addi ɓiɓɓe mooɗon leyɗe Porto e ɓe janngu Canada. On permis maɓɓe lannuɗo ɗon mo tawata ɓe yeetike on, ɓe déposi, ɓe habbi kon ɗum ɓe jaabete. Mi yeeto on ko woni aroyde kon ka mail mooɗon, ka boîte aux lettres mooɗon, ko wondema ɓe waawataa on renouvelande, ni permis d'étude mooɗon on, ni permis de travail mooɗon on. Ɓe jonni on non kañun kadi happu mo tawata e nder on happu ɗon ko yo yaltu leydi ndin. Ɗun ɗo mi prépara déjà ko'e mooɗon ɗen e mun anndon. 90% e 95 fewndo ɗo hendiiɓe ndin kaydi réponse on ko wondema ko yo ɓe yaltu leydi ndin, ko ɗun ɓe wi'a. Onon ɓe tawata on hendaaki kañun kadi annde ko ɗun retardini réponse mooɗon on. Si o réponse kañun kadi ari kon ɗo ɓe yetto on. Jooni non ko honɗun haano ɗo waɗugol? Mi alaa juutinde hannde yewtere nden ɗo. Anndon non kon ko innetee résidence temporaire ko privilège, kono no ton goɗɗun ko tawata eɗon mari droit e muɗum, mi woltaa ɗun ɗo. Ko woni non, hebilee gibi fewndo ɗo. Hebilo ɗon, fuɗɗon ndaarande hoore mon laawol gibi fewndo ɗo. Ko haa ɗon mi waawata arde e nde yewtere. Deuxième alerte. Troisième alerte, toujours mi lutta leyɗi Porto. Enen wonɓe ɓen ɗo États-Unis. Yen anndu sabu o crise pétrole wonɗo ɗo, sabu o crise carburant wonɗo e arde ɗo. Sifa ko wannoo kon 2020, 2021, ko innetee kon lockdown, yo jamaa on fof wonu ka cuuɗi, sifa mun hino fokkiti. Ɗun ɗoo non si arii, kala wonɗo e golle ɗe tawata ko gouvernement wonɗa e gollande, maa hiɗa e gollude e ɗen golle ɗe tawata na essentiel, ɓe innay hannde kadi an wota yaltu, ya wonu ka suudu maa gollaa ton. Fii on ɗun, fii sabu prix carburant on ko tawata no ƴawde kon, ɓe waawataa timbude fow coggu muuɗun on, ɓe inna hannde kadi yo limite quantité otooje wonɗe e jindude ɗen ka circulation. Fii yo quantité woodu ɗon waawa yonde jamaa on. Ɗole ay siwde si waagoy. Mi fillito yewtere nden sa nanaali nde moƴƴa. Ɗo yo nde aroyde, ko alerte won maa mi waɗde. Peeji goo fuɗɗike kañun koye gollitirde ɗun. Si ko États-Unis ɗo wonɗaa, si ɗa annditi fewndo nawnaare covid nden arno, ka innanoo ɗon jamaa on fop yo wonu ka cuuɗi mun, on lockdown wannooɗo ɗon, ko ɓe innata kon confinement, ɓe yiltitoto e on confinement ɗo senngo États-Unis on ɗo, ɓe inna kala on tawɗo ina travailleur jo essentiel yo taw hannde kadi ko télétravail waɗata, wona ka suudu ma. Kala on wonɗo e waɗde activité, hay si na télétravail wata waɗde, kono hara ɗen golle maɗa ɗon na ɗe essentiel, landaaki forcément ya yahu, ɓe yeetoto mo gollanta on, patron jo maɗa on, yo ɗuytu gollooɓe makko ɓen à une certaine quantité, ɓe wona ka cuuɗi fii yer wonɓe e yaltude ɓe, yo carburant woodu ɗon wawɓe yonande. Sa andaali hari ɗun ɗo mi yeeto ma, gibi fewndo ɗo. Troisième alerte mo mon ma e waɗande on. Miɗo mari ɗo non kañun kadi quatrième alerte. Mo tawata on ɗo mi accee mo vers ka fin. Hara jentitike yewtere an nden ɗo fop on quatrième alerte ɗon mi waɗanoyaa mo. On ɗon non ko fewti kono wonɓe Lagine ɓen. Wonɓe ɓen ton jooɗii ɓen ton. Andi ɗun ɗo fof ko Guinéen ɓe fewti ka. Kono min ni ɗiɗi on ko wonɓe Lagine, ɗiɗi on ko wonɗi ka yaasi ga. Wonɗi ɗiɗi de wonɗi Afrik, ɗiɗi wonɗi ka janani ga. On nayaɓo alerte mo mon ma e waɗande ɗon, jentito moƴƴa live on ɗo ka lannitode, si Allah jaɓi, si mi anditi mi jonna ma on quatrième alerte ɗon. Ko otan non plus important e ɗiɗi mi yewti ɗo kon fop mo mari kanko kañun kadi nafa makko on. Donc, arte non e live meɗen on. Fewndo ka fewndiɗen ɗo, CNRD no ɗaɓɓude ka jonna en wedditoɗen. Nde toɓɓere nde mi wi'i ɗo wi'eteeɗo ɗo Moussa Konde, Mi sikki ko ka mi gaynunoo live on ɗon pet, goɗɗo addanimmi vidéo makko ka o wi'i ko ɗun ɗoo e ɗun ɗoo woni ka o ittiraa. Mi faala non hara heɗintingol on nde yewtere makko nde o waɗi ɗon, toɓɓere wootere maa ɗiɗi no ɗoo ɗi mi faala suutude ɗon. Nanon ka yewtere makko, parce que ko vidéoji ɗiɗi o waɗi. Ɗin vidéoji ɗiɗi hiɗi ton ka ɗi seedi gokku nii, ka tawata ton no ton ka o wowli e vidéo goo. Mi anndaa ko mbo e majji ko arano on ko ɗimmo on, je ne sais pas. Mais toujours est-il que no ton ka o yewti e nder vidéo goo ko tawata o yewtaano ɗum e vidéo goo. Donc jooni non haray eɗen jentitaade nde yewtere ɗoo nanen nde. Bonjour, je fais cette petite vidéo aujourd'hui pour vous donner des détails très clairs et précis Nani. par rapport à mon récent limogeage. En un premier temps, Nani. le cas qui a commencé le problème est que j'ai eu un appel téléphonique avec Nane dey, le diable se trouve dans les détails. On commenti ɗum ɗo haa jooni yeggitanooma, jooni ko sujetji goo wona. Miɗo anndi woɓɓe weltanaaki lan goy ɗo ni, no gasa no mone waɗirde o live ɗo. Parce que haray ɓe habbino mi yewtu goɗɗum goo. Kono taw hawju. Jentore lan tun hakkil. Comme j'ai dit encore une fois, le diable se trouve dans les détails. On anndi kon ɗum tampini en jama? Mi ƴoƴaa mi ɓuri fow. Mi ganndidaa mi ɓuri fow. Mi alaa kin hakkil ki gooto e mon alaa. On wonaa kadi ɓen ɓe tawata on alaa hakkil. Kono on anndi ganndal, Alla farlu en ko wi'etee ganndal kon. O ɓurdindini en kañun kadi sabu ganndal ngal. O waɗi baaba Aadama ɓay o tagii mo. Sabu ngal ganndal ɗon ko o tagi kon fof ado kañun baaba Aadama yo sujjan mo ka teddingol mo kanko Alla sujjana kon ko o tagiri kañun sookeeje makko ɗen. Wa allama Aadama al asma'a kullaha. Ko ɗun ɗon waɗi hannde kadi malaykaaɓe ɓen ko ɓe wowlunoo kon fop, ɓe fewti Alla, ɓe wi'i Alla, ene, a tagay waɗaa ka leydi ɗoo ɓen ɓe tawata ɓe aray ɓe hibba ƴiiƴe, ɓe yedde, menen ley meɗen mawninde fii maa, meɗen teddin maa, meɗen rewirde ma no haaniri non. Alla ko wi'unoo ɓe, miɗo anndi ko on anndaa. Ɗon taw déjà o anndini ɓe ko ngal ganndal makko ɗon, e hoore ko o ɓuri ɓe kon fow kañun kadi, o jonni ɓe kañun kadi ko kamɓe ko tawata ɓe ɓuriri en, kono ngal ganndal makko ɗon no feƴƴi kamɓe ko ɓe anndi ɗon. Go'o. On mo o wi'i ɗon kañun kadi yo ɓe sujjan mo, ɓe sikkunoo hankin ɗon wonde ma hiɓe mari ko tawata haray kanko o alaa, maa ɓe sikki kamɓe ko ɓe woni e waɗde kon, haanaa yo goɗɗo goo aru. Alla holli ko mi woni e tagirde oo ɗoo, mi adda mo ɗoo kañun no tawa e mun ko tawata himo anndi ko tawata onon on anndaa. Ɓay feƴƴii ɗon kañun kadi, maa ado ɗon taw ko o atii tagude kon, o tagi ngol karambol, ngol karambol ngol tawata ko ngol ɗoo woni fii ganndal ngal. O adori kañun kadi janndugol en iqra, janngu. Nelaaɗo meɗen o inni iqra. O hikkoy ɗon kañun kadi nuun wal qalami, nuun wal qalami e ngol karambol. Ene ɗon sikka Alla waɗir ɗii ɗoo nii tun meere, o waɗir ɗii ɗoo nii tun parce que haray o faala ɗi waɗirde nii tun. Awa geren janngen, si en janngaali en, haray janngaali en. E gen kono no mi wiiri non, mi janngaa mi ɓuri on. Ko mi woni e yewde ɗoo kon, wi'aa wondema miɗo janngi ka on janngaa, maa miɗo ɓuri on ganndal. Kono ɓee ɓe wonɗen piiridude ɗoo, ɓe yew, ɓe janngani ko ɓe woni en e piirde kon. Maa ɓe ɗaɓɓi ɓen jannguɓe yo ɓe gollitir kon ko jannganaa ɗon fii no laamu jogortee, e fii no yimɓe hodirtee. Jentitee non yewtere makko nden nde o waɗi ɗoo nden, nde o anndini wondema ko appel téléphonique makko woni ko intercepta. Parce que onon, ko conséquence ji ɗin yi'uɗon ɗoo, ko effet on yi'uɗon ɗoo, min non ko mi woni on addande ko cause on. Ko honɗum waɗi si o vidéo yalti? E ko honɗum woni ko huulaa kon e yaltingol o vidéo ko yewti ɗoo kon? Mi itta non kañun kadi seedeeji ɗin ka yewtere makko, mi holla on minna ko nde yewtere ɗoo, ko nde yewtere ɗoo, ko nde yewtere ɗoo. Nanee ɗoo ko wi'uɗon kon par rapport e on appel téléphonique interceptaaɗo. Jentitee moƴƴa o partie ɗoo, nani to mo. Par rapport à mon récent limogeage, en un premier temps, le cas qui a commencé le problème est que j'ai eu un appel téléphonique avec Nane. une des gardes rapprochées du président, un certain nommé Kondé Billy, qui m'avait appelé. Garde rapproché du président. Annditen non ko conseiller, ko kanko kan ardii ndu suudu wi'eteendu DCI, Direction de la Communication et de l'Information de la Présidence. Ko ndun suudu tawndu ko ka yewtere e ka humpitugol, ko ɗum woni ko kanko woni ko ardii ndu suudu ka présidence. O yeeti en non entretien téléphonique, ko ɗum woni yewtere mbo o waɗi ɗi ka kallaaɗi ka hendu e gardejo wonɗo ka présidence. Toujours mot clé on ɗo ko présidence. Wonɓe gollande présidence gooto on yewti e téléphone, kono ko garde rapproché jo woni ko yewtidi e goɗɗo tawɗo ko feƴƴata kon nder ton, ko oɗo haani yaltinde ɗum ka yaasi. Ko woni e feƴƴude kon ka yaasi, ko oɗo kañum kadi woni ko addata ɗum hewtina wonɓe ɓen nder ton. C'est extrêmement important yo jentito kun parti on ɗo goy faamun kun. Hikun fanɗi kun buuwun ɗo kun tawata onon ko ɓuri on hittude ko nanugol ngol rewɓe ɓortike. Ɗum waɗi ka nder bureau makko ton, affaire karmokoyaagal waɗi ko ɗum ɗo ɓuri scandalisude jamaa on. Alors que non ko huulaa kon tigi tigi, ko ɗo goɗɗum ɗum woni. Jentite. Hier soir, pour me demander de l'aide. Donc, je lui ai fait un dépôt de 500 000. Et par après, je lui ai dit, ah, Mari, il faut essayer d'écouter un peu ce qui se passe là-bas chez le patron autour de, à mon sujet. Comme ça, si vous avez des informations, tu me remontes rapidement. Donc, cet appel a été intercepté. Voilà, cet appel a été intercepté. Mi daro ɗo taw. CNRD no waɗi problème jano. Mo tawata onon ko non faamaama. O yawitoto mo non parce que onon ko wonɗon yiide ko wonɗo arde jooɗo ɗo on pendant que live meɗen on heɓi exactement 1 heure de temps. Merci, o wonɗo waɗande rappel on ɗo. Merci beaucoup. Je vois que tu suis très bien le chrono. Ɗi live ji ɗi wonɗon yiide, na min to woni e jooɗaade waɗa ɗi. Ko équipe. CNRD no ɗaɓɓude ko hombo woni e jonnude Tola information. Encore une fois, no mi wiiri non, on yawitoto mabbi non ko mon e wolde ɗo kon sikko mi wowlay tun woni pour le simple plaisir de parler. Puisque non anndaaka ko hombo woni e jonnude Tola information, kono no anndaa ko goɗɗo ɓatiiɗo wonɗo nder ton. Ko ɗum woni yaltini o vidéo ɗo. Ko ɗum woni ko huulaa kon. Ko wondema ɓee tawɓe ɓen hino ɓatii hannde ɗo laamu ngun, no ɓatii présidence on, no humpitii ko woni e feƴƴude kon nder ga. Si tawii ɗon yaltinde information annde ka Moussa Condé daɗaali ɗo, ka tawata appel makko interceptaama mo, tawata ko kanko e garde rapproché jo goo. O information ɗo ɓe waawi interceptude appel on, onon kadi haray annde onon wonɓe e jonnude Tola information, ce n'est qu'une question de temps, onon kadi min annday onon wonɓe. Sa faamaali mi yiltito e kun parti on ɗo moƴƴa. Si a yawitike kun kañum kadi mi yiltito kun moƴƴa. Mi wi'i, objectif visé on e o vidéo ɗo, kun parti on kun o wowli ɗo. Ko wonande ɓen wonɓe e jonnude wonɓe ka yaasi ɓen information, min mi waɗi mi nangaama. Na non ko boni min mi wonno e waɗude, pour le simple fait ka mi wi'i jentitanoɗaa lan, yeetoɗaa patron on ko woni e wowlude kon e hoore an. Yeetitoɗaa lan, min mi waɗi ɗum mi nangaama, ko ɗum woni sabu hannde ɗo mi yaltinaama. Donc, onon wonɓe e yewtudude e Soori, tawɓe ɓen hino takko makko kanko, annde onon kadi ko ɗum ɗo habbi on. Woni kanko Sooriijo wonɗo e yaltinde o, woni ɓen civilɓe ɓen ɗo, on ɗiɗo non vous allez être pris. Fii on ɗum non ko kanko ɗo, ka muɗum on annda, kono yaali on Sooriijo ɗon wi'eteeɗo on ɗon Konde Bil. Ko ɗum wonno kanko soor makko on, ko ɗum woni alhaali makko. Mi landike on non, si tawi en yahay woni ka question de logique. Ene communiqué waɗɗo on inni qu'il a été limogé pour faute lourde. E yii kañum kadi ka sengo sooriiɓe ɓen, on sooriijo ɗon, hay si aw ko kanko, parce que o wi'aali en ɗo wondema ko on yehi non jooni dénonce hoore mum, yehi yeetike lanɗo muɗum on inni, a, kaari dey, mi yewtidii ɗo, o waɗanii lan dépôt mbuuɗi, kono non o landike lan kadi dey yo mi wowlu ko woni e feƴƴude ɗo kon. O wi'aali ɗum ka nder vidéo makko ɗo. Ko o wi'i, l'appel a été intercepté. Ça veut dire, si l'appel a été intercepté, kanko landiiɗo on e kanko landaaɗo on, ɓe ɗiɗo non, en yi'ay no communiqué ka inne ɓe ɗiɗo non, ils ont été limogés pour faute lourde. Goɗɗo goo non aray ɗoo jooni na non, non kono oɗa crime makko on fof ko parce que oya inni yeeto lan ko fewndii ton kon. Oo ɗoo non o wowli o inni o waɗi karmokoyaagal. O wowli kañum kadi o inni mo addude rewɓe ka nder birooji makko ton. De vous à moi, hakkunde mon e Allah. Ko hannde ɗoo fuɗɗiɗon humpitaade ɗii bandiiji no addude rewɓe ka ɓe woni ton. Vidéo, audio, Charles Wright sirkilaaɗe ɗoo ka woni e wowlude haalaaji ɗi o woni e wowlude ɗin ɗon fof. Charles Wright ittiraama fii ɗum ka wonnoo ɗon. En fait, mi alaa juutinde yewtere nden terlen ɗon. Fii nde toɓɓere ɗoo, mi holli on tun ko ndee ɗoo wonnoo nde ɓe faalaa yaltintinde ɗen. E ko partage ɗon o vidéo ɗoo, fop waɗɗon polémique e hoore makko. Kanka Libay no maapi, sukar no weli jooɗi. Mi yaltaali mi commenti fii muɗum, on a laissé faire. Informateur ɓe amen ɓen non, ils sont sur place, hein, et ils vont continuer à nous rendre compte. Et je les défie de pouvoir les trouver. Djiba, Amara, je vous mets au défi de trouver nos interlocuteurs, de trouver nos informateurs et de faire d'eux ce que vous voulez. Mais en tout cas, soyez rassurés et soyez sûrs que les informations vont continuer à nous parvenir. Parce que comme je vous ai dit, c'est parmi vous, les têtes là que vous ne pouvez pas écarter, ce sont elles qui nous envoient les informations. Maintenant, vous pouvez vous en prendre aux petits, hein. Vous pouvez vous en prendre à tout là, vous pouvez tirer à l'emporte-pièce, vous pouvez faire ce que vous voulez. Mais je vous lance le défi. Et les révélations encore que nous ferons seront encore plus confidentielles et seront encore plus troublantes que ce qui a été jusqu'ici. Maintenant, quitte à vous, hein, vous pouvez continuer dans votre démarche, vous pouvez continuer à faire votre manipulation, vous pouvez faire ce cinéma, ce simulacre, ce cirque, vous pouvez continuer à le faire. Mais nous, ça ne nous ébranle pas. Ça ne nous affecte nullement pas. Mi aroya non kañum kadi e nde yewtere nde o waɗi ɗo nden. Ɗum ɗo ko audio makko goo mo waɗi, mais na o ɗo tun, mi yeetike on ko ɗi ɗiɗi o waɗi, ko kon partie on ɗo wonno ko intéressé mi. Mo mari ton kadi vidéo mo waɗi, toujours dans la même volée, sauf que no ton détail on kun o jonni e on vidéo ɗon, kun tawata, kun tawaaka kañum e o vidéo mo waɗi ɗo. Mi faala non yo pooɗu noppi moƴƴa e kun vidéo, e kun partie on kun on e yewtude ɗon, parce que no mi wiiri on non, mo yewti e kun ɗon ko o yewti kon fof e ɗa, ko woni no ɗo goɗɗum ko tawata hari o yewtaali ɗum ɗon ɗon. Jentite. Bonjour à tous, c'est Monsieur Condé Moussa. Nane taw ton on, ɗa o yewti wa goɗɗo tawɗo no mari regret. Mo yewtira duy, bon, je suis en train de, ɗo non o ari wa wonɗo e waɗde reportage, wa wonɗo e waɗude événement mo tawata c'est rapide. C'est-à-dire, goɗɗo ino inna waɗugol papier en matière de journalisme, jooni non mo waɗde papier on, himo nodda ka antenne ton, il va le faire rapidement parce que temps on hino konta, ɓe feƴƴa kañum kadi e reporter jogo. Ko non woni e yewtirde. Jentite moƴƴa ton makko on. Le diable se trouve dans les détails. Jentite oya nane wonnooɗo e wowlude on ɗon no wayi wa yoomuɗo, no wowlira doy, no wayi wonɗo e maapunde. Parce que yimɓe no wiide, ka haut commandement o woni, ko menaçaɗo, ko ni e ni e ni. Ça, c'est le faux débat. Vous êtes en train d'aller ka terrain mo ɓe faala yon yaw ɗon. Ɓe faala yon yaw comment on, justement, kon ko tawata kon ɓe anndi no intéressant on. Min non miɗo jonnude on ƴi'al ngal, miɗo jonnude on ko tawata kon. Si min ni ƴi'al, na ƴi'al ngal ngal wonɗon ŋoñaade ngal. Ko huyre nden, mais ka ƴi'al mi woni e nanngude, mi jonna on tawa, hannde kadi fuutotaako on. Jentite moƴƴa ko yewti ɗo kon. Ancien directeur de la communication et de l'information de la présidence. Je viens faire cette vidéo aujourd'hui pour vous informer sur les causes qui ont conduit à mon limogeage que vous avez suivi à la télé. Jentite. Beaucoup de personnes font des spéculations, mais aujourd'hui, il faut que je donne ma part de vérité, clairement, Voilà. qui ont conduit à cela. Ok. La première des choses, c'est quoi ? En tant que directeur, moi, de la communication, j'essayais quand même de soutirer des informations confidentielles au niveau de la présidence pour les divulguer à certains blogueurs. Ah, et pour les divulguer à certains blogueurs. Mi yiltito. Parce que kun détail won ɗo, kun tawaaka e vidéo ɗimmo, omo mi écoutino nane nda. Ko mbo ata postede, ko ɗum waɗi so postede ɗi, ça c'est pas le plus important. Comme j'ai dit encore une fois, wota yaw e conséquence, to yaw e effet ji ɗin. Yahen e ko waɗi ɗin effet ji ɗon, yahen e yiite ngen. Ko non ko curki kinni, ko kii curki ɗo sondi on, ko kii ɗo kadi ɓe waɗi fii on sondo, ko kii ɗo ɓe faalaa yo yaw e mum. Ko ƴi'al ngal ni, huyre tewnde min mi woni on e naɓande. En, mi yeetike on o waɗi détail e nder o vidéo ɗo, mo tawi alaa e nder o vidéo ɗa. Deux, e nder on détail mo woni e yewtude ɗon, o anndini o waɗi appel mo yewtide e sooriijo, taw ɓen ko garde rapproché, yiyooɓe ɓen ko woni e waɗude, ƴawrooɓe e joldida e makko, kanko Numuruudu. O wi'i on ɗon yo jonnu mo information ko concerni mo kanko. On appel ɗon woni intercepté. E tammun ɗun no yewtiri non ɗon ɗon himo yoomi ɗoo non mo yewtude e wonɗo waɗde reportage. Ko tawnoo e nder oo vidéo ɗaa tawanooka ɗon ko wowli ɗon kon, o fuɗɗori ɗoo non o inni kanko en tant que directeur de l'information, himo ƴettude information je o yaha o jonna blogueur ɓe. Mi daroo ɗon. No mi wiiri non, wiɗo waawi wonde ko on hoolaaki lan, c'est pas grave. Mi yeetike en Nokia e BlackBerry wonno leader. Ɓe siiva moƴƴa, ɓe yiɗa moƴƴa, tawi le ɓe waɗde golle labaaɗe. Goɗɗo outsider jo iwoy nulle part mo tawata fus hari o anndaaka fii mum, fus anndaa fii makko. O ari o propose kon ko tawata kon, o ndaaru jamaa on ko hatonjini kon, o huuli moƴƴa, o ndaari kon ko tawata emo anndi ɗun ɗoo, si o waɗi o produit ɗoo, ko maapunde jamaa on, ko ɓe hatonjini kon, kon ko tawata kon ɓe ɓurtay kadi woni jogitaade e mum. O addi ɗun ɓe a yawiti. Duuɓi seeɗa yeeso, hannde ɗoo ɓen atinooɓe ɓen, innanooɓe ɓen ko ɓen woni e laawol ngol, ɓen wonno e waɗde golle ɗen. Hannde ɗoo fii maɓɓe yeggitanooma, hannde ɗoo ɓe geri gerte ɗen fof alaa ko ɓeetaaki, waawaa hewtaade oɗa. Kanko o ɓurtay tun woni toowude. Mi yeetike en CNRD ko ɗoo yawitii toola. CNRD fewti goɗɗi goo, fewti woɓɓe goo, concentré e ɗii ɗon. Toola non e équipe muuɗum on ari, fewti e ko tawata kon hiɓe anndi ko ɗum ɗoo woni essentiel on, ko ɗum ɗoo woni ko maapini jamaa on, ko ɗum ɗoo woni si ɗum ɗoo tun ñawndaama hannde kadi problème on fof iwa. Ɓe yawiti haa hewti non ɗoo jooni ko tawata ɓe waawata jaɓɓitaade. Innugol mo kanko e mo ƴettude information ji. Alors que nder o vidéo ɗaa ko o wi'i, ko parce que mo waɗi karmokoyaagal, fii wata ɓe ittu mo ka golle, fii mo lanndii goɗɗo jentitanin ko woni patron on woni e wolde fii an, mi annda ko honno mi ƴettitirta. E jiwɓe hino arde ka nder bureau. Ɗaa non o wi'i en tant que directeur de l'information, mo ƴettude information ji o yaha jonna blogueur ɓe. Là, ça change tout. Là, ça change vraiment tout. Parce que donc jaka blogueur ɓe no yewtude ka réseaux sociaux ji ɗo, ɗi tawata ko directeur de l'information et de la communication jaka woni ɓe jonnude information. Ah, donc a ari a confirmi ka toola wi'unoo ɗo e saa'i wondema hélicoptère wal ɓorike Conakry, ngal rondi nawnuɗo, ngal yaade Paris. On information yaltinaaɗo ɗon, ko goɗɗo eno jooɗii nokku goo no ɗaɓɓude ɗen ƴi'e ɗe ƴeltata jonna yimɓe ka yaasi ɓe yalta ɓe wowla ɗum ɗon. Ah, donc tu viens, tu confirmes ça. Mi anndaa so nanii goy kun parti un ɗo moƴƴa, mi yiltito e makko on. Si goɗɗo innaaɗo ko kanko woni directeur de la communication et de l'information, fut-il wonɗo e wiide aw no wallude wonɓe ka yaasi fii yo information on yo hewtu ɓe. Tawa ko oo ɗoo, ko wonaa defeede kon ka nder suudu, ko oo ɗoo woni e yaltinde ñaametee, on mo tawata ko ñaametee bonɗo, ko on ñaametee empoisonné, ko on ñaametee tawɗo eno mari tooke, ko oo ɗoo woni e yaltinde jaga jonna information ji blogueur ɓe ka yaasi. Ko hombo wonata on blogueur jo, wi'uɗo ko professionnel, tawoowo ko ardinaaɗo ndun suudu communication e information, on jonna ma an information, inna wiɗa yaltude jonna on information? Like, really? Mi fillitoo, si a nanaali moƴƴa ko mi wi'i ɗoo kon, mi insista, si a nanaali moƴƴa no yewtiraa non. Hiɗa piiridude e goɗɗo mo tawata suudu ndu hikkinaa ndu yeeso e mun. Ko moƴƴingol mbaadi ndun suudu ndu ardinaɗaa e muuɗum, c'est-à-dire communication, ko seedi e information, a yewtay woni kon ko tawata kon ko ɗum ɗo faalɗaa e jamaa on nanu, yo ɓe jaɓu ɗum ɗon, ko ɗum wiyetee communication. Information non ko ya jonnu information no wonir non. Comme tel, les faits sont sacrés, le commentaire est libre. On ardiiɗo ndun suudu, yo taw ko on ɗon kañum kadi yaltinta information ji jonna wonɓe ka yaasi. Ko honno on jonnirta ɓe information wonɗo ka yaasi, tawa on information ɗon bonna e woni golle makko ɗen? A woyno yiɗi men ka yaasi, eh? Donc ça veut dire que nous, nous sommes vraiment importants, hein? À tel point qu'il va sacrifier son gagne-pain pour nous, nous informer. Qu'est-ce que toi, tu gagnes en contrepartie, Moussa? Tu insinues que c'est parce que tu donnais des informations à des blogueurs qui sont à l'extérieur ou des blogueurs qui sont en dehors de la présidence. Qu'est-ce que tu gagnes en contrepartie? Est-ce que nous, nous vous payons à tel point que tu vas sacrifier ton poste, ton décret, pour lequel tu vas pour faire du maraboutage, pour lequel tu as le respect aujourd'hui dans les quartiers, pour lequel tu peux te permettre d'avoir des copines, comme tu le prétends? Et toi, tu vas risquer ça pour des simples blogueurs qui sont dehors? Et vous, vous pouvez gober ça. Vous, vous pouvez donner du crédit à une telle déclaration. À un moment donné, vous devez arrêter de prendre les gens comme des niais. Mais je vous comprends. C'est parce que les gens aiment ce genre de roman polar. Les gens aiment ce genre de roman policier. Les gens aiment ce genre de canular. C'est le mot canular que je cherchais. Les gens aiment ça. C'est parce que vous savez que les gens aiment ça plus que ce qui est pragmatique, ce qui est logique. Donc, en réalité, c'est pas vous. Ce sont les gens qui vous donnent du crédit et qui aiment trop ces spéculations. Voilà pourquoi vous pouvez vous permettre de faire une telle chose. Mais Moussa, tu dois chercher à changer de fournisseur. Moi, je ne peux pas avoir un allié ou un correspondant comme toi pour me donner des informations. Et je ne pense pas que mes collègues peuvent aussi être si bêtes pour travailler avec toi. Parce qu'ils savent que ce que tu vas défendre comme intérêt, c'est ton poste. Pas ce que nous faisons comme lutte. Tu ne peux pas sacrifier ce qui te nourrit et prendre de risques à ce point pour nous donner des informations. Ça, au moins, tu devais doser un peu. Tu devais avoir un peu de retenue et un peu d'humilité en faisant ce genre de contre-vérité. Ça ne tient pas la route. Mais puisqu'il fallait diluer et donner aux gens sur quoi parler, parce que tout soudainement, vous avez donné ça, de cette soirée du dimanche, donc le lundi, les gens ne faisaient que commenter ça. Vous avez atteint votre objectif, hein. Sincèrement, on vous a laissé faire pour atteindre cet objectif. Pourquoi nous revenons sur cet aspect ? C'est parce que c'est déjà fait. Mais pour que cela ne puisse plus jamais fonctionner. Nous savons que vous êtes en train de travailler sur la nouvelle diversion qu'il faut donner aux gens. Parce que avant, les diversions se donnaient le vendredi nuit pour que les week-ends soient occupés, pour que vous occupez les gens les week-ends, et là, vous préparez la deuxième dose pour la semaine. Mais grâce aux communications que nous faisons maintenant, les week-ends, vous venez vous ressourcer chez nous. C'est les week-ends que vous préparez la dose qu'il faut donner pendant la semaine. Et là, pendant la semaine, vous vous préparez. Et nous, nous avons déjà à l'avance ce que vous, vous avez comme préparation. Et c'est à la fin de ce live que nous allons aussi faire cette alerte, Inch'Allah. Donc, retournez vous entraîner. Vous allez revenir toujours à la case de départ parce que ce genre de tromperie ne marchera plus. C'est fini. Changez de disque et changez de stratégie. Revenez à la réalité. Assumez et reconnaissez que vous avez perdu la manche. Reconnaissez que la partie, elle est déjà perdue pour vous. Et allons à l'étape suivante. Commençons à réparer les pots cassés. Commençons à faire face à cette crise que vous connaissez très bien, que vous avez niée il y a quelque temps. Mais j'avoue qu'il faut vous tirer le chapeau parce que vous êtes allé du high level sur la tromperie. Mais c'est pas aujourd'hui que je vais évoquer ce high level, c'est demain. Ça fait le chou gras de toute la semaine. Mais cette banque centrale que vous avez inaugurée, pendant qu'il y a de crise de liquidité, ça sert à quoi, sincèrement ? Mamadi, cette partie, elle t'est adressée avec respect. Pourquoi avec respect ? Parce que, comme j'ai dit, tu appartiens déjà au passé. Mais puisque tu fais partie aujourd'hui des victimes, nous nous permettons de nous adresser à toi avec respect. Quand je dis nous, c'est moi, Tola. Tu sais très bien que cette inauguration, ce n'est que de la poudre de perlimpinpin. Ce n'est que de la fumée. Ce n'est que de la poudre aux yeux. Une banque centrale, par définition, c'est d'abord une banque. Et une banque, c'est le cash. Ça sert à quoi d'inaugurer une banque centrale lorsque le pays a ses caisses qui sont vides ? Sincèrement. Pour tout simplement démentir les propos de quelques communicants sur les réseaux sociaux, pour rassurer une population qui est déjà dans l'agonie, pour faire croire une économie qui est déjà moribonde que la situation va bien. Vous pensez vraiment tromper qui ? Cette cérémonie que vous avez faite, tout simplement pour que les gens se concentrent à cette cérémonie. Vous savez déjà que ce n'était pas cette semaine-là que ça devait se faire. Tu le sais très bien que cette cérémonie devait se faire avec l'arrivée de ce cash que vous êtes en train d'attendre. Et vous savez très bien que cette cérémonie que vous avez faite en anticipation, vous l'avez faite avant la décision qui est celle de changer les billets. Vous le savez très bien. Mais vous l'avez accéléré. Parce qu'il faut donner à la population quelque chose sur quoi se focaliser, un os, comme on donnerait à son chien. Et c'est dommage. Parce que plus vous perdurez dans cette situation, plus elle va se pourrir, plus la situation va se dégrader. Et vous savez très bien qu'en matière d'approvisionnement, le carburant et ce qu'on a comme approvisionnement au niveau du port, c'est encore plus dangereux. Et parlant justement du port, vous savez que les compagnies maritimes vont encore augmenter leurs tarifs pour la destination Guinée. Déjà qu'elles avaient augmenté les tarifs par rapport au retard qu'elles ont accusé lors de cette période d'embouteillage au niveau du port, encore de par votre vote, quand vous étiez en train de faire débarquer ce matériel de Simandou. Là, ça va s'ajouter à ça aussi le prix du carburant. Cette crise au Moyen-Orient. Est-ce que vous avez paré à tout ça? Est-ce que vous avez préparé à la population en faisant une communication responsable, en jouant la carte de la transparence, en leur disant que désormais, vous qui allez importer des véhicules, vous qui allez importer des produits, les produits de base, ce qu'on appelle les produits de première nécessité, que vous allez être frappés durement par les tarifs maritimes? Est-ce que vous avez préparé la population à ça? Est-ce que vous avez anticipé, comme on dit en anglais? Did you guys anticipate that? Est-ce que vous l'avez fait? Vous l'avez pas fait. Et ça, ça va encore être un autre nœud sur votre cou qui va encore vous étrangler. Et vous continuez à vouloir toujours nous contredire parce que vous pensez que nous sommes vos maux. Nous ne sommes pas vos maux. Nous sommes les solutions. Mais vous refusez. Mais nous, ça nous plaît, hein, ça nous arrange. Ce que vous faites là, sincèrement, ça nous arrange. Continuez. Pourquoi j'ai dit tout à l'heure avec respect, c'est pour que tu puisses essayer de te réveiller un peu et sortir de ce cinéma. Parce que ce cinéma ne te profite pas, Mamadi. Il ne profite pas à ceux-là qui sont à côté de toi. Par contre, ça profite à ceux-là qui sont en train de vous manipuler tous les deux. Je ne veux pas donner leur nom aujourd'hui, mais tu le sais. Mi arta e pulal. Mi faala en faamu jama. Fewndo ka live on tawata ɗo heɓi 1 heure 22 minutes, ko ɗo wonmi lanitorde yewtere nden, si mi jonna on non dernière alerte on. An o wonɗo Belgique, an o wonɗo ka wonɗaa o e nder monde on, Turquie, an o wonɗo Chine, an o wonɗo États-Unis, an o wonɗo Canada, kala ka wonɗaa e hoore winndere nden hannde, eɓɓuɗo a naɓay maakiti Lagine. Préparo montant ji ɗin, tarif ji ɗin ƴawira e 20%. Donc, hiɗa mari yontere ou jonte ɗiɗi fii ya embarque kala ko marɗaa ko innetee hannde ɗo produit yahoowo Lagine. Ka wi'etee ɗon 15 du mois d'avril, bien que ɓe jonnino tarif ji maɓɓe ɗin mois de janvier, février, goɗɗi ɗin mois de novembre ɓe jonni ɗi pour l'exercice 2026. Il y a eu un cas de force majeure, compagnie ji ɗin fop ƴawnay prix ji muɗum ɗin. Ça, c'est d'abord sur le plan international. An o tawɗo ko a Guinéenjo wonɗo ka jananir ma wonɗo ka leydi Lagine, ko wonɗa e waɗde ko yeeyugol, prépare o montant ɗo 20% ƴaway ka facture maɗa fii affaire ko innetee kon produit transport maritime. 20% ko ɓeydotooɗo d'ici 2 semaines. An wonɗo Lagine on non, préparo kañum kadi annda sengo ka taxe ji ɗon, parce que CNRD fii o waawa fewtude charge ji muɗum ɗin, ko ɓe obligé waɗugol taxe ji, sabu inflation on, ko ɓe obligé ɓeydugol salaire ji ɗin. Ɗi compagnie ji non wonɗi ka port, kala ka tawata ɗon, si innama salaire on ɓeydama, ko innetee kon SMIC on kañum kadi ƴawi. Si ɗum ɗo ƴawi tun, kamɓe kadi ko ɓe obligé ƴawnugol. Donc, kala ka wonnoɗaa yoɓude kañum kadi ko innetee kon frais port, e ko innetee kon hannde kadi douane, yando ɗum ɗo kañum kadi ɓeydoto. Ko mi yettor ma non, ko ya anndu fewndo ɗo préparoɗaa, an o Guinéenjo wonɗo ton. Préparoɗaa annda, kala ko soodataa kon hannde kadi e maakiti ɓurtay woni sattude. Ɗo le carburant on ɓeydaaka ko e taw sur le plan local. Ko maakiti wonɗo yarde on, min ma yeetaade ɓeydagol makko on. Otowal ngal, ngal faalɗaa yaade soodoygol, si a mari feere, yaw ka parkiji fewndo soodaa. Si ɗa sooduno, hiɗa faalaa ngal embarqué, yo ngal gel ngal embarqué, tinna ngal yaha. Si naa ɗum wallin fii mum. Si wonii ɗoo 2 semaines, kala ka tawenoo ko 1000 yaarayno, hannde kadi ko 1200 yaarata. Augmentation mo 20% hino arde. Mi yeeto ma ɗum ɗon nana, annda. Sur le plan local, kañum kadi ɗum ɗaa ko fii naɓugol ngol tun haa hewtoya ton. Sur le plan local, kala kañum kadi frais ji locaux ji ɗin kañum kadi ɓeydoto. Ɗum ɗo annda. Ɗo mi yewtaali ma fii carburant ko woni e ɓeydaade kon, comme j'ai dit encore une fois. E taxi ni ko woni e arde. Bon. Mi lannitoro non yewtere nden. Mi waɗanii ma ɗo alerte ji nayi. Yeetagol ma yen yaltu e ko wi'etee meerente. CNRD no préparde ɗo ko ɓe jonnata en kañum kadi fii yontere wonde e arde nden ɗo. Ko woni non grave. Ko ɓe jonnata en, en fop hilnoɗen commenten ɗum, parce que en wayi wa ko humaaka yaasi ka ɓaawo hoggo. No muuɗude geene, ko non wawɗen. Yewtere si yaltii ɗo, ɗen balɗe ɗon, fop ko nden ɗo woni e yewtude. Fop ko nden ɗo woni e concentrade hoore muɗum. CNRD yaada e teewu ngun, ɓe jonna en ƴi'e ɗen, ŋoñoɗen. Mi faala en jaɓu sennditagol. Ko honno sennditorteɗen? Wota en wi'u en fop en yewtay sujet gooto. Si gooto yewti on sujet ɗon, tippinen barke ko on ɗo yewti ɗon. Si a udditii ɗo live, a yii goɗɗo no yewtude live, o yewtii fii sujet, a nanii, a anndii ko on sujet ɗon o yewti fii mun. A gaynii on live ɗon, a yii goɗɗo ko uddito on sujet, tawa on ɗon sujet hannde kadi, jokku e goɗɗum ngol. Ko innetee algorithme, CNRD no créer ɗi algorithme ji ɗo. Ɓe waɗa hannde kadi ɓe inonda on ko innetee ko la vraie information, hara on haajataake fii mun. On wattanii la jonte ɗiɗi ɓaawo ɗo, ko wona yewteede ko fii rewɓe ka doola, paykoy ka doola, jannoowo ka yani e jannganaakuɓe mun. Gunter yewtino en fii ɗum, ka tawata si tawii ko innetee kon dictature no installade, maa ko innetee kon mauvaise gouvernance, ɓe toŋay kala ko wi'etee information jonneteeɗo jamaa on, tawa kamɓe mbaadi maɓɓe ndin e alhaali maɓɓe on tuunay e nder mun. Ɓe ndaara kala kon ko ñiddi, kon ko tawata kon fop nafata, kono jamaa on hakkille mun yahay e mun, kala kon ko tawata kon ɗenƴinay, kala kon ko tawata kon yurminay, kala kon ko tawata weltinay, ɓe jonna on ɗiɗo tati. Ko innetee kon l'extrême dans l'émotion, ko ɗum ɓe jonnata on. O yii ɗo ka jannoowo lekkol, inni fayɓe muuɗum ɓen wota ar ka lekkol, hoore maaɗa nden no wa'i ni, on jannoowo lekkol nanngaa, naɓaa. On site arnooɗo jonni ɓe micro ɓe yewtu, site on inna hannde kadi o woni interdit. Fii on ɗum ɗo ɓe salotaako ɗum ɗo, ɓe saloto ɗum ɗo yo waɗu. Kono si goɗɗo ƴettii micro, arii jonnii neeniraawo, maa baabiraawo, maa jaajiraawo, yo o wowlu no jiwun makko, jiwun doolira, yaha naata ka détail ji, wowla kon ko tawata kon goɗɗo si nanii ɗum ɗon tun no waawi battinde e hoore makko, ɓee ɗoo ɓe interdisataa ɓe, ɓe wi'ataa ɓe pour des questions de mœurs, ɗum ɗoo duwaaka jonneede comme information. Alors que non média ji wonɗi sérieux ji ɗin, hiɗi anndi détail ji goo no ton, si ɗa jonnude information, a jaɓataa wonɗo wowlude information on jonna ɗi. Pourquoi? Parce que le simple fait jonnugol ɗin détail ji, a exposi goɗɗo goo pervers jo nanu ɗin ɗon, o annda ɗi waɗe jaka. Mi fillito kun partie on ɗo, si a nanaali kun moƴƴa. Ɗii mediyaaji wonɗi e ƴettude microji muɗum ɗo jonna goɗɗo tuumiraaɗo waɗugol ko boni, o wowla kon ko o wowluɗon, o naata dans les détails. Ma wonɗo victime on wowla ko waɗa kon dans les détails, c'est interdit dans le domaine journalistique, ya jonnu mo wowla ɗin détail ji. So wattani yila, si goɗɗo no waɗande goɗɗo reportage ka tawata hoyre no nder ton, ɓe waɗay censure ka hoyre ɗon, fii wota nden hoyre répété, goɗɗo nana nde, kanko kadi wona influencé, o wowloya nde ñande goo. So wattani yila, kala ka FF ji ɗin woɗi ton fof, on nanay bipun ino waɗa, on nanay no waɗa bip, bip, fii on ɗum fii wota on tinano ɗum. Parce que scientifique ɓe ɓen holli psychologiquement, ka yiitere nde yii kon nowru ndun nani, ko ɓuri kon wonkii kin ɗonɗante ki waɗoya ñande goo. Ko ɗum waɗi paykoy ko e nana ɓe inna moins de 18 ans, moins de 14 ans, moins de 13 ans, ɓe inna wota ɓe ndaaru. Ko ɓuri kon paykoy koy ɓe inna wota ɓe ndaaru piiji hulɓiniiji, parce que si ɓe ndaari ɗin ɓe ɗaanoyke artoyay ka koye maɓɓe. Ɓe hoyɗay, si ɓe hoyɗaali ɓe repetoyay. O catch ko waɗetee kon, o lutte, ɓe innay wota on waɗu ɗum ɗon yeeso fayɓe, wota on repreno ɗum ka galleeji. Pourquoi? Parce que ɓe anndi paykun kun si yi'ii ɗun, si ko wonoyi ka suudu kun ƴawoyay ka hoore julle kun hocco kun yanoya sikkugol makkun kanko ko woni e waɗde ɗon kon na problème. Jooni non kono ɗo ɓe permetay goɗɗo yo ar jonna micro, goɗɗo tawɗo ko victime, wowla ko woni kon victime, on naata kadi dans les détails, o wowla kon no feƴƴiri. Onon ɗo sikka ça c'est professionnel ça? Kono Abubakar Yasin immotaako sanctionna ɓen ɗon fii kon ko tawata kon ɓe jonni on micro, wowli kon ko tawata menen ka men wonno paykoy ɓe inayno ko filmji 23 heures. Ɗon le ko film on, ɓe na paykun ndaarata. RTL 9 ji ɗi joyno ɗi. Ɗo non ñalorma teɗɗan ɓe suɓa ko hombo ndaaroyta o vidéo. Ɓe suɓa paykun ndaaray, ɓe suɓa mawɗo ndaaray, ɓe suɓa mokoba ndaaray. Ɓe ƴetta o ɗo, ɓe jonna mo o micro o wowla ɗum ɗo. Ono ɗum ɗo, ça ne vous fait absolument rien. Koko huula, koko waɗa. Parce que plus hiɓe sokude on e ɗiɗo, plus hiɓe yaltinande on sifa ɗi piiji ɗo, plus wonki moɗon kin hino suusude ɗum ɗo, no yawde e muɗum. Parce que ɓe andi ko ɗum yiɗu ɗon. Hande goɗɗo inni lan ɗo wo vidéo no circulde ɗo, goɗɗo wi'aɗo wo ko médecin jo ko waɗi Terlen Congo. Wo ko ɗum hande ɗo woni à la une, ko ɗum ɗo hande ɗo woni ka jamaa fop woni, wo ko ɗum woni viral hande ɗo, ɗum ɗo ko ɗum woni, kono mi ƴettirta mo viral on. Ko ɗum hande jaali. Donc, ko feƴƴunoo kon fof o yeggiti, jooni o yehi kadi e hoyre goo kadi ne. Jooni non hinaa ko woni e feƴƴude Lagine, ko woni e feƴƴude Congo hande ɗo, ko ɗum woni ɗo yewde fii mun ne. Dabbude yewtere wo ko balɗe tati. Jooni non min piiw waɗo balɗe tati, mi haajaaka e kun, mi yewtataa min fii kun. Luttuɓen ka yewti ɗo min hara yoni. Mi yewtataa min fii mun. En fop, comme j'ai dit, en fop en naatataa ka cuuɗi waaloɗen ɗaanoɗen. Si woɓɓe naatii waalike, woɓɓe koye wonu ka yaasi ayna. Si en haɓɓitike non, en ƴettay gardien, naaten waaloɗen, gardien men kañum kadi naata waaloo. Jonnen mo kin danki ɓurki e ɗaatude. Ɓay ndiyan no saaƴude ka yaasi, wi'en kan kadi o waalo ka waalii ɗon. Nguyɓe ɓen tuma ɓe ari ɓe daroy ka hoore men, on tuma e wowlay non ko laaɓi kon. Jaɓee, en fop en waawataa ƴettude les mêmes sujets. Jaɓee, en fop wota en wonu ko yalti wo ko en ƴettu yewten fii ɗum ɗon, yeggiten kon ko tawata kon ɗum ɗon hinaa sujet pour un jour, naa sujet pour deux jours. O crise de liquidité ɗo naa sujet mo un jour. Naa sujet kadi mo yawitaaɗo fii mun. Kono yawitii fii makko, CNRD yawitaaki fii makko. Encore une fois, revenons à l'essentiel. CNRD gaynii seɓitaade, si on anndaa mi yeetike on ɗum. Comme je vous ai dit, ko o ɗo wonno quatrième et dernière alerte mo mi woni on e jonnude. O quatrième et dernière alerte mo mi woni on e jonnude ɗo, no mimi yimɓe no waɗa ka commentaire ji ɗo wondema ko Togo waɗi, quel qu'en soit ka waɗoy. Hay si ɗum ɗo ko Lagine waɗunoo. Piiji ɓuri ɗii ɗo wonde hulɓinaade no feƴƴude. Ça ne doit pas nous intéresser, parce que naa ɗum réglata problème on. Ko balɗe seeɗa wona yewteede fii muɗum, hara yeggitaama yahaama e goɗɗum goo. Pendant ce temps non en accitii ko woni essentiel kon. Kon ko woni essentiel en arii haa en hewtii ka nanngeten sariire nden, en jokkii nde haa nder lahii, nde yottii kay nde daro tun hara en nanngen nde. Goɗɗo ino hollude on on goɗɗum goo ko woni ndowru goo wondu e yaarude côté opposé. Daroɗen acciten nden sariire nde tawata si en nanngii nde, en hirsay nde, heɓen teewu ñaamen. Kono yiltitoɗen ɗo jokken ndowru ndu fottuɗen e mun no dogude. Yahen jokken ndu haa hewtoyen, ndu naata e nder ngayka en nanngaali ndun ndowru ɗon, en yiltitotaako hannde kay jokken nde sariire hendoyɗen nde. En fait, ko ɗon fewndiɗen hannde ɗo. Ko ɗon fewndiɗen. Si a faala non tawde ɗo hiɗa waywa yaafoɗaa lan wa ciikuli ceeɗu. Yaafoɗo lan no mone wowlirde non, kono ko non mi anndiri misal ngal e pulal. Ciikuli ceeɗu yarata. Bimbi si ɗi immike, ɗi yehi haa ɗi ɗonɗoyaama, ɗi fokkiti yawgol yaroya non ka caangol, ɗi fotta e wonde e ƴawrude ɗin. Ɗi jokka ɗin ɗon on. Ɗi waɗa ko ɗi watta kon e ɗin ɗon, haa ɗi jokka ɗi, haa ɗi waawi ƴawoyɗa. Ɗi anndita, "E, ko addunoo lan de ɗo ka caangol ko ɗonka." Ɗi na ɗi yiltito kañum kadi yargol. Ɗi fotto e goɗɗi goo kañum kadi wonde e ƴawrude. Ko non ɗi waɗata ɗo haa goɗɗi e majji maaya. Ɗin ɗi maayataa, sa fotti e majji, hara ɗi luuɓi dus. Parce que ɗi loototaako. Hara ɗi luuɓi, si a ɓattike ɗi hara ɗi wayi ko ɓenta ko no wawa ciikuli ceeɗu. Luuɓi dus. Hannde ko ɗum wonɗen e waɗde ɗo. Heɓen on sujet mo jokkuɗen, jogoɗen mo, naɓen mo haa gaynoyen mo. Si en waɗaali ɗum, en waɗii ɗo tawooɓe hiɗe wayo wonɓe e yeeyude maakiti, bimbi kala yaltin saadoɗaa. Si yimɓe arii soodi, awa si ɓe soodaali kiiki kadi ƴetta yaha mooɓa naadoya, si waɗii ɗum fuu sen yaata. Miɗo noddi on non fewtini on e ɗum ɗo. Ɓay tun nde lowre ɗo en arii nde haa kamɓe tigi ɓe yalti ɓe reconnaître e no mi wiiri on non solution ɓe alaa ka fewndii ɗo. Mais à condition jogoɗen ɗo. Janngo mi addanay en ɗo, mi yewta en ɗo fii ko honno non ɓe woni e waɗirde ɗi manipulation wi net, mi naatana en non ka defte o wi'eteeɗo Machiavel. Ko honɗum Machiavel waɗunoo? O wi'eteeɗo ɗo Machiavel, ko honɗum a nanay no dadii souvent no wi'a, c'est machiavélique, c'est machiavélique. Mi yewta en fii nden deftere nde Machiavel windi, innetee nden Prince. Nde tawata hannde ɗo CNRD no gollitirde nde. Mi yewta en kañum kadi kon ko mi wowlannoo on ñannde goo ɗo fii muuɗum, kon ko ɓe innata kon l'art de la guerre. Mo tawata on ko Robert Greene waɗi on ɗon kañum kadi. Mi hawtindiran en ɗee defte ɗoo ɗiɗi. No ton non waɗi ko on ɗo mi hawtindira ɗee ɗoo ɗiɗi. Mi yewta on janngo yi'on non. Hannde kadi si ɗon faalaa déjà, hewta hay goɗɗo yewta on, yewta on kon ɗum woni arde. Onon tigi o waaway anticipande hoore mooɗon anndon kala ka yi'uɗon hino publia ka tawata ko ko yurmi, ko ko kirɗi, ko ko hulɓini, a anndi déjà kon no comportata e hoore muɗum. Parce que ko ɗi extrémité ji ɗo ka so'ata kon, ko innetee kon émotion on, ko ɗi ɗo hendortoɗaa. On vidéo mo yi'ata paykun no piya ɓaawo makko on fop hino durti. No annda kala on marɗo ɓernde, si yii ɗum ɗon o yurmete. Ɓe jonna ma ɗum ɗo, ɓe inonda ma ɗum ɗo wona ka geese maaɗa. On hendotooɗo debbo hino bantoo mo, no piya mo, no doola mo, kala yi'uɗo ɗum ɗo no annda émotion makko on hay kullun si yii sifa ɗum ɗo ko réagisay. Ɓe anndi ɗum ɗo ko réaction on ɓe woni e ɗaɓɓude. Ko yo ɗum luttu ka hoore mon ka tawata ko ɗum ɗon ɓuroto miijaade fii mon, ɗum ɗo lutta ara ka yeeso mon wa si ko ndiyan wona juureede e mon. Acciton ɗon kon ko tawata kon, ɗum ɗon ley naa ko arata hannde ɗo yaha janngo, ko ko wonduɗaa e muɗum bimbi e kiikiiɗe. Mi tori kala woni ballo meɗen, Allahumma amin, hawrintin e sawabu, Allahumma amin. En jonnindiri janngo rendez-vous à 20h30, kañum kadi si Allah jaɓi, pour un direct mo tawata on. Ko e nder makko mi yeeto on ko ɓe eɓɓi kon kañum kadi fii semaine wonɗo e arde on. Yeeto on non, ɓay no mi wirno non, on wowlanaama e alati ko honɗum waɗoton, battini. Si tawi on sikkuno wondema ko e samakala wona, kamɓe tigi ɓe yalti ɓe anndini on hinaa e samakala wona. Ɗoo le ko etiiɓe moƴƴa fii wota ɗum ɗo yaltitu e kene annde wondema ko ɓe wonno yeddude hankin kon hannde woni goonga. Ɓe yeddi, ɓe yeddi, ɓe yeddi haa kono hewti e saa'i mo tawata ko maa ɓe yalta ɓe wowla ɗum ɗo. Mi anndina en non émission feƴƴuɗo GTV1 mo tawata mi invité on yo yaw heɗito ɗon, parce que ko mo wowlanta on kon ko ɗon mi ƴettata seedeeji ɗin on émission GTV1 mo tawata ko activiste jo inneteeɗo Mamadi Onivogi. Ardiiɗo nden mojobere inneteende Elazologa, ko on GTV1 invité ka émission maɓɓe inneteeɗo on Face à l'opinion. Yewtere mo waɗi ton toɓɓe ɗiɗi maa tati ɗe mi ƴettoyta ton, hollugol on non janngo ko mo woni e wowlande on fii muɗum on, seedeeji muɗum on, ko ɗum waɗi si ƴettirɗon ɗum. Ce n'est qu'une question de quelques jours, fii yo CNRD yanu, naa de quelques semaines, ce n'est qu'une question de quelques jours. Ko lutti kon fop, wallinee to. Aren e o essentiel ɗo. Yo Allah woni ballo meɗen, Allahumma amin, hawndine sababu, Allahumma amin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ciao.